oynaymız, viktorinalıq oyınlarǵa qatnasamız. Sıy-sıyapat, sawǵa-sálemlerdi, álbette, kelin-kúyewlerge oyın-zawıqlar waqtında tapsıra beretuǵın bolasızlar. Toylar múbárek bárshege! Al, jigitler, ortamızda. Erbol, baslay bereyin. Demek, doslar, Jumabay aǵamız benen Perdexan apamızdıń shańaraǵında, Otarbay aǵamız benen Baǵdagúl apamızdıń shańaraǵındaǵı Dástanbek Miyasardıń jaslar toyın baslaymız, ázizler. Xanımlar hám mırzalar, dıqqat etiń! Búgingi toyımızdıń baslawshısı Islam Satullaev. Bárshege qayırlı kesh, kútilgen, saǵınılǵan, arzıwlar orınlanǵan aqshamǵa xosh kelipsiz. Xanımlar hám de mırzalar, paytaxtımız miymanları, gúmbirlegen ájayıp toyımızdıń qádiri bálent insanları. Búgingi keshemizdiń baxtiyar juplıǵı, shahzadası hám de malikası Dástanbek, Miyasar házir sizlerdiń aldıńızǵa kirip keliw ushın tayarlıq kórmekte. Arzıw, baxıt, muhabbat, opalılıq mámleketinen qádem taslap kiyatırǵan jaslardı ornıńızdan tik turǵan halda jarqın júz benen dawamlı qol shappatlaw astında kútip alıwıńızdı iltimas etemiz. Bárshege toylar múbárek! Kelin-kúyewlerimizdi Maqpal shou balet toparı qızları menen birgelikte toyxanamız tórine kútip alamız. Qarsı alayıq, marhamat! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Barlıq miymanlarımız kelin-kúyewdiń húrmetine qattı-qattı qol shappatlawlar qaǵıp qoyıń. Hám de ózlerimizdiń sıylı orınlarımızdı, dasturxanlarımızdı iyelep jayǵasıp alamız. Maqpal shou balet toparı qızlarına da raxmet. Assalawma áleykum, quyashlı elimniń perishteli insanları, xanımlar hám de mırzalar, paytaxtımız miymanları. Qıs máwsiminiń kórkemligi qálbimizge jaylasqan kún, 15-dekabr 2022-jıl, payızlıǵı hám de shıraylılıǵı menen atı tillerde dástan, xannıń sarayınday bolǵan Sultan saray toyxanasında bársheńizdi xosh kórdik, ázizler. Insan ómir jolınıń baslanıwı, táǵdir toy báziminiń eki bárkamal wákilin jaǵımlı sezim menen sıyladı. Anıǵıraq qılıp aytatuǵın bolsaq, ázizler, júrekte jaylasqan muhabbat otı waqtı-saatı kelip júzege shıqtı, keń qulash jazdı. Bul kúni usı eki jastıń juldızı basqalarǵa qaraǵanda jarqınıraq parlaydı. Olardıń atına maqtawlar aytıladı, tostlar aytıladı, sazlı sáwbetler nur shashadı, ázizler. Toy máresiminiń tiykarǵı sebepshileri shaqana bezetilgen taxtırawanlar aldında kórinis beriwde. Solay eken, hár eki tárepten kelgen miymanlarımızǵa búgingi toydıń shın mánisindegi baxıtlı juplıǵın nızamlı tanıstırıw waqtı jetip keldi. Keshemizdiń biytákirar juplıǵı Dástanbek hám de Miyassar bir-birine jarasıqlı eken, baxıtlı bolsın degenler, jáne bir qattı-qattı qol shappatlawlar bolsın, doslar. Bul aqshamǵa jer hám aspan, pútkil barlıq intizar, sada berer taza iyman, eki kewil biyazar, sap tilekler, pák niyetler, sheksiz bir ıqlas penen bul maydanǵa jıynaldı qádirdanlar, dos hám yar. Altınday waqıtlarıńızdı bólip, Sultan saray toyxanasına Dástanbek hám de Miyassardıń ómirinde bir márte bolatuǵın neke toyına xosh kelipsizler, doslar. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, hey, wa áleykum assalam dey. Búgingi toyımızdıń tileklerin baslap beriw ushın ortamızǵa shańaraǵımızdıń úlken bayterekleri, asqar taw ákeleri bar. Jumabay aǵamız, Perdexan atlı aq jawlıqlı anamız. Endi usı jerde aǵayin-tuwısqanlarımız da, ájaǵalar da shıǵadı. Házir birazdan soń atların atap ótemen. Perdexan apa, keliń ortaǵa. Toy iyeleri Otarbay aǵa, Baǵdagúl apamızdı shaqırıp qalamız. Islambek quda, Miyirxan qudaǵaydı, murındıq ata-enesi Marqabay hám de Azada, Azat dayısı hám de Dástannıń Edenbay ájaǵası. Atları atalǵan húrmetli jas úlkenler, jáne bir márte tákirarlayman. Perdexan apa, aq jawlıqlı anamız, Otar aǵa, toy iyesi Baǵda apamız, Islambek quda, Miyirxan qudaǵay, murındıq ata-enesi Marqabay aǵa, Azada apa, Azat dayısı, Edenbay aǵası. Ortaǵa keleyik, toyımızdı baslap bereyik. Marhamat. Keliń, kireyik. Otarbay, Otar aǵa, keliń ortaǵa. Murındıq ata-enesi hám de quda-qudaǵaylarımız, Azat dayısı, Edenbay aǵa. Atları atalǵan húrmetli jas úlkenler. Murındıq ata-ene. Murındıq ata-ene qayaǵında? Murındıq ata-ene. Beri qaray kelemiz. Assalawma. Al, toylar qutlı múbárek bolsın. Atları atalǵan húrmetli jas úlkenlerimiz, ata-analarımız ortamızǵa búgingi toyımızdıń tileklerin baslap beriw ushın jetip keldi, ázizler. Toylar múbárek, xosh keldińizler. 18 mıń álemdi jaratqan Alla taala, sonıń ishinde insan balasın keń pazıyletli, aqıl-oylı, sanalı, ziynetli qılıp jarattı. Insan bar eken, ana bolıw, áke bolıw baxtına miyassar bolar eken, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırsam dep árman-niyet etedi. Mine, bul kúni ortada turǵan ata-analarımızdıń árman-tilek niyeti orınlanǵan kún. Búgin bir shańaraqtıń ulı er jetti, ekinshi shańaraqtıń qızı boy jetti. Shańaraq atlı úlken ómirge qol uslasıp birgelikte qádem tasladı, taslaǵan qádeminen hesh te súrnikpesin, ázizler. Altın da tas, tas ta tas, altınday bolmas basqa tas, adam altın tabadı, altın adam taba almas dep. Altınnan ardaqlı, gúmisten salmaqlı quda-qudaǵaylarımız eń toyımızdıń dáslepki tileklerin usı jas úlkenlerimiz, ata-analarımız baslap beredi. Aq jawlıqlı anamız bar. Perdexan apa, toyıńız qutlı bolsın, aqlıqtıń toyı. Shawlıq súygeysiz usı eki jastan. Marhamat. Húrmetli xalayıq, balalarımnıń qurbı-qurdasları, dosları, hámme tuwısqan-tuwǵanlarımız, Qudayım, aqlıq balam Dástanjan menen kelinimniń toyı qutlı bolǵay, ózlerinen ósip-óngey, qatarlarınıń aldı bolǵay, bir Nókis rayonında bir jaqsı shańaraqtıń iyesi bolǵay. Qudayım, Otajan menen kelinim solardıń irátin teńine kórgey. Bizlerdiń sol, bizler jas úlken bolıp otırıw bizlerge miyras bolǵay. Ullar, qızlar, hámme balalar baxıtlı bolıp, toylar toylarǵa ulasa bergey, qaraǵım. Raxmet. Xoshametler, qol shappatlawlar. Minnetdarmız. Er jigittiń úsh jurtı bar, onıń biri dayı jurt dep. Azat aǵamız, jas úlkenimiz, keliń ortaǵa. Sizden tilek, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, áziz toy qatnasıwshıları. Mine, jiyenim Dástanjan menen qutılıp atqan qızımnıń baxtın tileymen, Qudayım. Ósip-óngeysiz, úbirli-shúbirli bolıp, ata-anańızǵa, el-xalqıńızǵa úlken bir xızmetlerdi qılǵaysızlar. Aldıńızda oynap kúlip, aman-esen etip júrip, aqlıq, shawlıq inam etkeysizler. Apa, aldıńızda aman bolsın. Qudayım, toyları toyǵa ulasıp, mine, Otar menen Baǵdıgúl qarındasınıń, mine, Islam menen quda, Qudayım, sizlerge, Qudayım, úlken mártebe, aqlıq, shawlıq inam etkey. Toylarıńız toyǵa ulasqan, oń bolsın bári. Raxmet, salamat bolasızlar. Bul dúnya sınawlı yalǵanshı dúnya, ótedi ómirler misli bir dárya. Dos degen yaranlar kóp bolsa da, biraq bola almas siz kibi dártlesim, ákem dep. Shańaraǵımızdıń bayterekleri Asqartaw ákeleri ortada. Otar aǵa hám de Islambek aǵa, keliń, birgelikte tilegimizdi aytamız. Toylar múbárek bolsın. Islambek aǵa, biziń xalqımız, mine, qudasın qudayınday sıylaytuǵın xalıq. Otar aǵamız aytıp atırdı, birinshi Islambek aǵamız baslasın dep. Marhamat. Assalawma áleykum, minekey, búgingi qızımız Miyasar, balamız Atabek, Dástannıń jaslar toyına jıynalǵan qonaqlar. Minekey, tilegim, balalarım, Qudayım, sol baxıtlı bolıń, ózlerińizden ónip ósiń, Qudayım. Túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Qudayım, oylaǵan ármanlarıńızǵa jetip, kimniń balası, kimniń qızı degen bir jaqsı jaǵınan ataqlardı alıp berip, sonday bir abıraylı bolıp júrgeysiz, Qudayım. Baxıt tileymen, balalarım. Otarbay aǵa, marhamat, ájayıp tileklerimizdi dawam etemiz Asqartaw ákelerimizden. Assalawma áleykum, jámáát, aǵayin, quda, qurbı-qurdas, jora-joldas, aǵayin-tuwǵan. Mine, búgin meniń balam Dástanbek penen qızım Miyasardıń baxıt toyına kelip otırǵan ekensizler. Raxmet, Qudayım, kelgenlerińiz qádemlerińiz nur jawsın. Qudayım, qosılıp atqan eki jas baxıtlı bolsın, úbiri-shúbiri ózlerinen ónip óssin. Awa, deymiz. Qudayım, mına qudam menen, Islam menen, Qudayım, qudashılıǵıń máńgi bolıp, jaqsı kúnlerdiń quwanıshlarınıń gúwası bolıp, amanshılıq, jaslardıń quwanıshların teńine kóriw nesip ete bersin. Raxmet, ákelerimiz aldımızda aman bolsın. Hey, adamlar, shúkirshilik etińler bul ómirde ákelerdiń barına, deydi, ázizler. Ákelerimizdiń qasında olardıń gúli bolıp júrgen, nurı bolıp júrgen analarımız bar. Ana bir qolı menen besikti terbetse, ekinshi qolı menen dúnyanı terbetedi. Siz benen bizge bul jarıq dúnyanı sıylaǵan áweli Alla, onnan soń analarımız boladı, ázizler. Men ketsem, men ketsem ómirdiń quwıp qızıǵın, sen jatarsań joǵaltqanday altın júzigiń. Kirpigiń ushında oynap uzın tún, tún uyqıńdı urlawshı mendur, anajan, dep. Ázizler, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıw hár bir ananıń, hár bir ákeniń wazıypası. Usınday jaqsı niyet, árman, tilek niyeti orınlanıp atırǵan analarımızdıń quwanıshına sherikpiz. Húrmetli Baǵdagúl apa, Miyirxan apa, toylarıńız qutlı múbárek bolsın. Qudaǵay aytsın ba birinshi? Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli áziz miymanlar. Mine, búgin perzentlerimiz, balam menen qızım Miyasardıń quwanıshlı kún, baxıt toyı bolıp atırıptı. Qudayım, qosılıp atqan balalarım baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, aldımızda aman júrsin, eki jaqqa teń xızmet etip júrsin. Diplomların qolına alıp, nanları qalıń bolsın. Sol, usı keshemizge kelgen hámme qonaqlarǵa raxmet aytaman. Baxıtlı bolıń, balalarım. Mama, mama. Raxmet. Ánimen oyatayın. Analarımız baxtımızǵa aman bolsın. Al, mine, Baǵdagúl apam aytıp atırıptı, men qáynimnen burın sóyley almayman dep atırıptı. Edenbay aǵa, toylar qutlı múbárek bolsın. Marhamat, salamat bolıń. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Búgin sebepshi eki jas Dástan kelinimiz, Qudayım baxıtlı bolıń. Qudayım ata-eneńizge, eki jaqqa da xızmetińiz teńdey buyırsın. Qudayım baxtıńızǵa, áke-shesheńiz aman bolıń. Sen hám meniń jasım eken, maǵan uqsap bir milliarder bolıp júrgeyseń. Áke-shesheń aldında aman bolıp. Otar, Baǵdash, toylar múbárek bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın, baxıtlı bolıń. Raxmet, qol shapatlawlar, xoshametler, jáne de dawam etemiz, ázizler. Anamız Baǵdagúl apa, toylarıńız qutlı múbárek bolsın. Ul-qızıńızǵa ájayıp tilekler sizden esitemiz. Assalawma áleykum, húrmetli toyǵa jıynalǵan xalayıq. Minekey, búgin men balamdı sıylap, bizlerdi sıylap toyǵa kelip atqan ekensiz. Hámmeńizge usı alǵısım sheksiz. Balam, kelinim, ekewińiz baxıtlı bolǵaysız. Ómirdiń eń qızıq, ómirińizdi jaqsı mazmunlı ótkergeysiz. Mine, neshe kúnnen beri toy bolıp atırıptı. Usı toydı shólkemlestirip atqan ata-eneme, qaynaǵa-qáyinlerime, aǵayin-tuwǵanlarıma, qaynapa, biykeshem, hámmesine alǵısım sheksiz. Solardıń arqasında usınday jaqsı toylar ótip atırıptı. Hámmeńiz jaqsı otırıń, jaqsı dem alıń. Aq sút berip keltirdi kamalǵa. Analarımızǵa xoshamet, qol shapatlawlar bolsın, baxtımızǵa aman bolsın. Esti yarlı eldegi er jigittiń birewi, murındıq ata-enesi ortamızda. Marqabay aǵa, Azada apa, ul-qızlarıńız sizlerge de qutlı bolsın. Sál aldılaw kórineyik, á? Sál aldılaw keleyik. Marhamat, kele berińiz. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Búgin, mine, Otar aǵanıń shańaraǵında úlken toy. Sol oń bola bersin, jaslarımız baxıtlı bolsın, qosılǵan menen qosa qarsın. Sol hámmege raxmet, sol jerge kelip, toyǵa kelgen miymanlarǵa. Sol jáne bir márte oń bolsın. Assalawma áleykum, jas úlken apalar, jas kishi qurbı-qurdaslar bári. Sol kúniń men mına jas úlken aytıp atqan tilekleri qabıl bolsın, aldımızda ózleri aman bolsın. Eki jas baxıtlı bolǵay, eki jasqa xızmeti teńdey buyırǵan miyrimli bala qız bolıp júre bergey. Raxmet. Aytılǵan tilekler, oqılǵan duwalar Alla taala dárgayında qabıl bolsın. Eki shańaraq ortasına quda-qudaǵay degen altın kópir salındı. Bekkem bolsın. Otarbay aǵamız benen Baǵdagúl apamız Dástan hám de Miyassardan aqlıq súyip, aqlıqtı arqalap júrgey, shawlıq súyip, shawlıq penen birge shawıp júrgey, quwlıq súyip, quwlıqtı quwıp júrgey. Toylarıńız múbárek, húrmetli quda-qudaǵaylar, bir-birimizdi qutlıqlap qoyamız. Otar aǵa, Islam aǵa, eki qudaǵay, anamızdı da qutlıqlap qoyayıq, Perdexan apamızdı. Qol shapatlawlar menen toylarıńız múbárek! Kúnde toy. Qaraqalpaq elimizde bola bersin, bola bersin kúnde toy. Ey, úlken toy. Hey, xızmette, xızmette, qońsı-qoba, qonaq úyler tayar turar, jas kisiler izzette. Bizler xızmette. Húrmetli ata-analar, endi bir-birimizdi qutlıqladıq. Al endi sizlerdi intizarlıq penen toy tórinde kútip atırǵan búgingi toyımızdıń tiykarǵı sebepshileri, baxıtlı jasları Dástanbek hám de Miyassardı qutlıqlap qoyamız. Húrmetli ata-analar, tórge baramız. Kiyatır, qánekey, anamızdı alıp barayıq. Keliń, keliń. Meyli, meyli. Maǵan bárin ápergeniń ushın, minezimdi kótergeniń ushın, joqtan bardı quraǵanıń ushın minnetdarman sizge, ákejan. Seniń hár bir jılaǵanıń ushın, bul dúnyaǵa kelgeniń ushın, meni dep qayǵırıp júrseń búgin, minnetdarman sizge, anajan. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, raxmet, raxmet. Húrmetli Dástan hám de Miyassar, keliń, aq jawlıqlı anamızdan kelip pátiya alıp keteyik. Ákem, sizge raxmet. Aqjawlıq anamızdan. Raxmet, raxmet, raxmet. Perdexan apamızǵa. Kelemiz, marhamat. Qol shapalaqlar menen. Murındıq apası, kelinniń betin ashayıq, Murındıq apa. Gúnam bolsa keshirgeniń ushın, tek bizlerdi oylaǵanıń ushın, tek anamdı súygenligiń ushın minnetdarman sizge, ákejan. Jaman jolǵa túspegeniń ushın, hadal miynet islegeniń ushın, ákemdi jaqsı kórgeniń ushın mıń raxmetler sizge, anajan. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, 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 anam, sizge raxmet. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, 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 anam, sizge raxmet. Raxmet, raxmet, raxmet. Raxmet, raxmet, raxmet. Raxmet. Salamat bolasızlar, húrmetli fotograf jigitler, boldı ǵoy, ya? Keliń, orınlarımızǵa. Ata-analarǵa ruxsat orınlarǵa jayǵasıwǵa. Minnetdarmız. Hám de Dástanbektiń jorası shampan vinosın ashıp jiberemiz. Shampan vinosın ashayıq, lenta qıyıwǵa. Ájaǵası bek shemniń ǵo, júziklan kishim ǵo, jıtırap tusıń dóksektiń ba, qatırap tusıń men baraman, baraman qumǵa, jalama jan meniń kishimniń baxtı oynasha mana. Raxmet, salamat bolasızlar. Men baraman, baraman qumǵa, jamana jan meniń kishim qatasa. Marhamat. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishimniń baxıt toyın ashaman. Aq kóbilek ashıldı, kók kóbilek jabıldı, ájaǵam menen kishimniń baxıt toyı ashıldı. Ájaǵa, ájaǵa, aqsha beriń, kishimniń qolına júzik alayın, kishimniń qolı jıltırap tursın, 97niń balaları qaltırap tursın. Aq qapı ashıldı, kók qapı jabıldı, ájaǵam menen kishimniń baxıt tawı ashıldı. Raxmet, salamat bolasızlar, minnetdarmız. Bala tili pal, perzent kózdiń nurı, júrektiń jırı deydi. Kettik, qánekey, lenta qıyıwǵa, kishkene qarındaslarımız. Qol shapatlawlar menen xoshamet, aǵayinler. Don't stop the music, feel the sound. I really need it. Don't stop. Jaslar toyın ashıq dep járiyalaymız. Húrmetli xanımlar, húrmetli mırzalar, xannıń sarayınday bolǵan Sultan saray toyxanasına xosh kelipsizler. Dástan hám de Miyasardıń ómirinde bir márte bolatuǵın neke toydı umıtılmas dárejede kóterińki keypiyatta jaqsı ótkeriwge at salısıp otıramız hám de tileklerimiz intervyu tárizinde bolatuǵınlıǵın esletip ótemiz. Jaslar toyın ashıq dep járiyalaymız, ázizler. Sıylıqlarımızdı, sawǵa-sálemlerimizdi kelin-kúyewlerge arnay beremiz, ázizler. Álbette, qalǵan tileklerimiz intervyu tárizinde boladı. Toylar múbárek. El naqılı, miyman kelse qut degen, miymandoslıq qanǵa engen sút penen, kim kelse de qaraqalpaq eline hesh bir jannıń kewli tolmay ketpegen. Sultan saray toyxanası xızmetińizde. Marhamat, shou-balet toparı qızlarımızǵa náwbetti ajıratamız. Sizlerdiń qollap-quwatlaw, qol shappatlawlarıńız benen ortada Maqpal shou-balet toparı qızları. Ket, qánekey. Yar sanap Shúkir eteyin Allaǵa, shúkir eteyin Allaǵa, bir yara kózim tústi, jańa keldim bul baǵıńa, anawra kózim tústi. Waqtıń etip tur yarım, bir kamala etildiń, biziń bilen maydanda-ya márt oynadıń, utıldıń. Wáde etken kel yarıma, anawra kózim tústi. Bilmes márttiń qádirin, bilmes márttiń qádirin, námárt neshe milletdur. Sóyler sóziń dur bolsın-aw, dur bahası qımbatdur. Sańa kim ashıq bolsa, shın haqıyqıy himmetdur. Ash qoynıń ne kereyin-aw, qoynıń ishi jánnetdur. Jánnetke kirgen ólmes-aw, sayrawına kózim tústi. Aw, qızlardıń qanı senseń, qızlardıń qanı senseń, jupsar shıǵar basıńda, baq seyline kelipseń-aw, qır kánizek qashıńda. Qızlar yuldız sen aysań, tuwıp meniń dushımda, men sańa ashıq boldım-aw, áyni 15 yashımda, baǵımda taza pisken-aw, rayxana kózim tústi. Qol shappatlawlar bolsın. Maqpal shou-balet toparı qızları. Doslar, jáne bir márte bárshege toylar qutlı múbárek bolsın. Al endi mine usı jerde xızmette júrgen, búgin toylap atırǵan dayıları, bóleleri bizlerdiń atımızdan qosıq bolsın dep atırıptı. Hámme-hámmeni ortamızda bolıp ótetuǵın ájayıp oyın-zawıqlarımızǵa shaqırıp qalǵan bolar edik. Marhamat. Dayıları, bóleleriniń húrmetine ájayıp qosıqlarımızdan dawam etemiz. Белые розы terbetken biyalańı, Jatunov súygen ol gúlder qıyal áni. Al meniń súygen arıwım qızıl rawshan, gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em qızım bolsań. Bárshe áziz miymanlarımız, ortaǵı oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Marhamat, toyxanamızdıń áziz miymanı, Dástannıń klasslası Timur aǵamızdıń húrmetine ájayıp saz-sáwbetlerimiz, marhamat. Nurikstannıń atınan ájayıp saz-sáwbetlerimiz, marhamat. Toylar múbárek bolsın. Náp-názik. Áziz sáwbetlerimiz, marhamat. Toylar múbárek bolsın. Biz biyledik áwel ласковый май. Basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan senseń baǵım. Senseń, senshi janım. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em qızım bolsań. Ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qarlarday bolam kóz jasım, júzimdi alsam. Náp-názik buralǵan ózińseń gúl árman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qarlarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam. Ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qarlarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam. Náp-názik buralǵan ózińseń gúl árman. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa shaqırıp qalamız. Náwbettegi ájayıp muzıkalı kompoziciyalarımız Dástannıń kollektivi, yaǵnıy Bazar kollektivi jigitleri húrmetine qosıqlarımızdan eshamız qánekey. Marhamat. Bárshe-bársheni ortada oyın-zawıqlar kútip atır, ázizler. Álbette, yoshlı qosıqlardıń hámmesi sizler ushın. Toylar múbárek bolsın. Bazar kollektiviniń húrmetine. Mıń ishinde dáradur, bizdi dártke saladı. Ishim janıp baradı, kúle berme, sulıwım, kúle berme, sulıwım, kúle berme, sulıwım, sulıwım-aw, sulıwım, sulıwım-aw, sulıwım. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim, sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwım. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Toyxanamızdıń áziz miymanı Nawrız 841-diń atınan ájayıp saz-sáwbetlerimiz inam etemiz. Marhamat, bárshe kásiplesler húrmetine. Bazar kollektiv jámááti aǵalarımız húrmetine ájayıp saz-sáwbetlerimiz, marhamat. Shırayına más bolıp, tas kewili xosh bolıp, biz paqırǵa yosh bolıp, kúlip otır sulıwım, kúlip otır sulıwım, sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwın, sulıwım-aw, sulıwım. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim, sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwın. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Mıń ishinde dáradur, bizdi dártke saladı. Ishim janıp baratır, kúle berme, sulıwım, sulıwım-aw, sulıwım. Tıńla júrek urıwın, bunsha sulıw kúliwiń. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwın. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwın. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwın. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Suw tańdaǵan baladay, jalındaǵan janar-ay, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janar-ay, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Toyxanamızdıń áziz miymanları húrmetine shamız, marhamat. Dástannıń qádirdan dosları húrmetine. Bozar kollektiv jámááti húrmetine shamız. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay. Bárshe áziz miymanlarımız húrmetine shamız, marhamat. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Ey, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Ishki sırlarımdı qálem sezgendey, qıyal baǵınan tabarman seni. Ózimshe saǵınıp, qolım jetkende, ketkenińde mennen, ketkenińde. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Bárshe áziz miymanlarımız ortaǵa oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz, marhamat. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Meyli túnlerińde jalǵız qal endi, ármanlı mensiz. Dártli kúnlerińde qızǵanıp seni súyer edim men, sezbey. Quda-qudaǵaylarımız, sawǵalarımız tapsıramız ba? Tapsıra beremiz ba solay? Raxmet, salamat bolıńlar. Mine, quda-qudaǵaylarımızdıń sıylıqları, sawǵa-sálemleri. Negizi biz toyımızdıń basında esletken edik, ázizler, tileklerimizdi intervyu tárizinde operator jigitlerimiz benen birgelikte alıp shıǵıp atırmız. Hám ortada kóplep oyın-zawıqlar boladı. Hám de qudaǵay kelinge, óz qızına hám de kúyew balasına atalǵan ájayıp sıylıqlardı tapsırmaqta. Restoran jigitleri, ótinish, tort kesetuǵın ánjamlar tayarlay bereyik, qánekey. Tort kesiw dástúrin orınlap alayıq, imkaniyattan paydalanǵan halda. Birden oyınǵa shıqpay atırmız, biraq toyımız baslanbastan aldın bes-altı jas úlken aǵamız qashan qosıq qoyasız, qashan oyın baslanadı dep aytqan edińiz. Soǵan baylanıslı biz qısqadan-nusqa tileklerimizdi alıp, sizlerdi oyınǵa mirát etken edik. Sizlerden ájayıp ayaq oyınlardı kútip qalamız, ázizler. Búgingi toyımız tikkeley siz benen bizge baylanıslı, toyımızdıń payızlı ótiwi, shıraylı ótiwi. Restoran jigitleri, tort kesip jibereyik, qánekey. Quda-qudaǵaylardıń sawǵasın qabıl alamız. Quda balalar, qudasha qızlar, kelinimizdiń jeńgeleri, ájapaları, ájaǵaları, hámmesi usı jerde. Ekewi kessin, ekewi kessin birge. Usıdan keyin járdem berip jiberemiz. Ortaǵa. Perdexan apa, jaqınlaw jerge otırayıq. Jaqınlaw jerge bir orınlıq qoyıp bereyik Perdexan apamızǵa. Otar aǵa, Baǵda apa. Islam aǵa, Meyirxan qudaǵay, Marqabay, Azada, murındıq ata-enesi, keliń ortaǵa. Toy iyeleri, keleyik ortaǵa. Otarbay aǵa, Baǵdagúl apa hám de Islambek quda, Meyirxan qudaǵay, murındıq ata-enesi Marqabay aǵamız benen Azada apa. Keliń ortamızǵa. Húrmetli ata-analar, tort kesiw dástúrine tayar qatnasıp keteyik, onnan soń, álbette, sizlerge ruxsat beremiz. Barlıǵın qayta baslap, kún keshsek qolaylı. Nege seniń júregiń xoshlasıwdı qálaydı? Nege meniń mahabbatıma suwıq qaraydı? Uǵa almay júrmiń áli, uǵa almay, bul qalay? Qashasań sen tıńdamay, janıp baram. Toy iyesi qayaǵında? Otarbay aǵa, Baǵda apa, Islambek quda, Meyirxan qudaǵay, Marqabay hám de Azada, murındıq ata-enesi. Tort kesiw dástúrine qatnasıp keteyik. Ortaǵa keleyik. Seni kúnde kóriw, qol uslasıp júriw, nege maǵan árman, nege árman? Seni kúnde kóriw, qol uslasıp júriw, nege maǵan árman? Keliń, keliń. Qudaǵay, toy iyeleri. Baǵda apa, aǵam qayaǵında? Murındıq ata-enesi. Keliń, kúyew. Qudashalar, boldıq pa? Súwretke tústik pa? Raxmet, salamat bolıń. Orınlarıńızǵa jayǵasıwǵa ruxsat hám de biz imkaniyattan paydalanǵan halda tort kesiw dástúrin orınlaymız. Keliń, kúyewlerimiz, birgelikte tort kesedi. Keliń, kúyewlerimiz, tort kesedi. Otarbay aǵa, keleyikshi ortaǵa. Keliń. Islam aǵa, keliń siz de. Quda-qudaǵaylar, tort kesiw dástúri, usı jerde turamız. Keliń. Dástan hám de Miyasar. Baǵda apa, Baǵda apa, ketip qalmań, ótinish. Baǵdagúl apa. Apamız, ózlerińiz orınlay beriń dep ruxsat berdi, aldınan óttik. Keliń. Dástan hám de Miyasar. Tort kesiw dástúrin orınladı. Hám de ata-analarımızǵa torttıń eń mazalı bóleklerinen usınatuǵın waqıt jetip keldi. Keleyik, Dástan hám de Miyasar. Kelemiz ortaǵa. Baxıt apa! Bizge usı dárejege jetkergen analarımızdıń, ákelerimizdiń as salamız, álbette. Alıp kiyatırmız ba? Keliń, yaqshı. Sol aldınan ótken edim. Apamız ózlerińiz orınlay beriń dep edi. Keliń, mına ortaǵa qoyayıq. Birinshi qoyayıq, birinshi. Eki. Murındıq apa, Baǵda apa, iltimas, sizlerge keleyik ta. Keleyik ortamızǵa. Marhamat. Marhamat. Dástan apamızdan baslap tort jegizemiz. Aq jawlıqlı anamızdan baslap. Tazagúl apa, keliń ortaǵa. Tazagúl apa. Izbe-izlikte ata-anamızǵa torttan usınamız. Murındıq ata-eneńiz qalıp qoymasın, húrmetli Dástan. Toylar múbárek bárshege, ázizler. Tazagúl apamızǵa, aha, álbette. Tazagúl apamız. Ózimiz baramız deydi. Qol shapatlawlar bolsın, qollarımız bos bolsa, xoshametler, aǵayinler. Dástan hám de Miyasar ata-anasına torttıń eń mazalı bóleklerinen usınbaqta. Ómirleri torttay shiyrin bolsın, tatlı bolsın. Usı eki jastan mazalı torttay mazalı aqlıq súygeysiz, aqlıqtan shawlıq súygeysiz. Eki torttı alıp jibereyikshi, iltimas. Kelemiz. Ul-qızlarıńızdıń, urpaqtıń qızıǵın kórip, hám de búgingi toyımızda, ázizler, ata-analarımızdı ortamızǵa shaqırdıq. Endi usıdan keyin analarımızdı shaqıramız, ózim aytaman, sanawlı minutlardan soń. Keliń, marhamat, bir-birlerińizge torttan usınamız. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań meniń. Torttay mazalı ómir súrgeysizler, urpaqlarıńız, álbette, usı eki jastan kóp bolsın. Raxmet. Keliń, orınlarǵa jayǵasıwǵa ruxsat beremiz, orınlarıńızǵa. Ata-analar, sizlerge ruxsat, orınlarıńızǵa jayǵasıwǵa, álbette. Raxmet. Sizdi áwere qıla berdik-aw, Perdexan apa, ya. Endi jáne bir shaqıramız. Tórle otırsańız, tórle. Házir emes, házir emes, Otar aǵa, ózim aytaman. Al, aǵayinler, xosh keldińizler, toylar múbárek bolsın. Endi siz dep, biz dep eki jaqqa bólinbeymiz. Hámmemiz Dástan menen Miyasardıń baxıt toyı ushın, jaslar toyı ushın kelip otırıpsız, ázizler. Házir eki jasqa shın kewilden baxıt tilep kelip otırǵanlar. Toyǵa eki túrli miyman keledi deydi. Birinshi miyman sıylap keledi, ekinshi miyman sınap keledi. Búgingi toyımızǵa, men oylayman, barlıq miymanımız sıylap, baxıt tilep kelgen miymanlar. Sıylap kelgen miymanlar, bir shapalaq urayıqshı, qánekey, qol shapatlawlar menen. Jańaǵı aytqanımızday, siz dep, biz dep, quda dep, qudaǵay dep bólinbeymiz. Mına shep tárep, sizler Dástan kúyew balanıń júregisiz. Dástan kúyew balanıń júregi sizlerdiń qol shapalaqlarıńız benen, baqırıp qıshqırǵanıńız benen uradı. Shep tárep, oń tárep, sizler kelinimiz Miyassardıń júregisiz. Baqırıp, qıshqırıp, shapalaq urǵanıńız benen eki jastıń bir-birine júrek urıwlarınıń procentin anıqlaymız. Tayarmız ba? Tayar bolsaq, meniń shep tárepim. Bir, eki, úsh. Dástan kúyew balanıń júregi. Bárimiz ryumka qaǵıstırıp atırmız ba? Jáne bir márte. Bir, eki, úsh. Dástan kúyew balanıń júregi. Raxmet. Oń tárep. Bir, eki, úsh. Miyassar kelinimizdiń júregi Dástan kúyew balaǵa qalay uradı? Oy, raxmet. Usılay bir pozitiv bolayıqshı. Toyǵa keldik. Jıynalısqa kelmedik. Selektorǵa kelmedik, aǵayinler. Sizden búgingi toyımızdı qızıqlı, mazmunlı, jaqsı ótiwi, ájayıp ótiwi siz benen bizge tikkeley baylanıslı ekenligin esletip ótemiz. Ay, raxmet aǵamızǵa. Salamat bolıń. Al endi ortada baǵana qashan qosıq boladı, qashan oyın boladı, qashan muzıka boladı dep atırǵan jası úlken aǵalarımız bar edi. Keliń, endi náwbetti sizlerge ajıratamız. Kelisim, kelisim, biraq bir-eki qosıq berip alsaq, ya? Awqattıń waqtında, gúldiń waqtında islesek bolmay ma? Yaqshı. Marhamat. Oyın-zawıqlarımız. Kettik, qánekey. Hay, ay, ay, xanım, sennen jalın bayqadım. Bul bir keshten men jalǵız, múmkin emes qaytarım. Bárshe áziz miymanlarımız, ortaǵı oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Marhamat, toyxanamızdıń áziz miymanları, Bazar kollektiv, Qoldas, Dima, Bayram, Rashid aǵalarımızdıń húrmetine ájayıp saz sáwbetlerin sınap etemiz. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Bazar kollektiv, jámáát, ortaǵı oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz, marhamat, toylar múbárek bolsın. Toyxanamızdıń áziz miymanları húrmetine. Meni birewden tınba-tınba, júrek jalındap turǵanda, meni ózimnen urladıń ba, kózimdi saǵan burǵanda? Meni birewden tınba-tınba, sezim seni men sónbesin. Aynalmashı tek jumbaǵıma, túngi 5-ge sen kelgesin. Hay, ay, ay, xanım, sennen jalın bayqadım. Bul bir keshten men jalǵız, múmkin emes qaytarım. Toymay shayqaǵın, oralǵansha qayta kún. Biyden alıs ketpe tek, ózgelerden bayqaǵın, bayqaǵın, aytarım, áy xanım, o janım. Marhamat, jáne óziniń ájayıp qosıqların atqarıw ushın ortamızǵa búgingi toyımızdıń miymanı, qaraqalpaq estrada qosıqshısı Timur Dosjanov xızmetińizde. Marhamat, ázizler. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Dawam etemiz jáne de qosıqlarımızdı. Kelip atırǵan bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine erisemiz. Orınlap júrektiń bergen hámirin, islegen gúnamdı kesher Táńirim. Shekseń de turmıstıń bergen jábirin, sabır-taqat bergen yarıma shúkir. Orınlap júrektiń bergen hámirin, islegen gúnamdı kesher Táńirim. Shekseń de turmıstıń bergen jábirin, sabır-taqat bergen yarıma shúkir. Janım-aw, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Seniń ushın baǵqa kirip, dáste-dáste gúl tereyin, eh, meniń jananım, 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 jananım. Ázizim, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım. qatar tasların. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Nákasqa aylanıp atar tasların. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Jırılǵan jamalar, sınǵan dúzeler, nadanlar kórkeyse, kókte gózeler. Jamanlar aldında jaqsı dizeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Jamanlar aldında jaqsı dizeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Jamanlar dástinen názerin sınar. Sındırmay qoymas-aw, sındırıp tınar. Arzıwlar ármanlı, kózimdi jumar. Kózimdi jumar. Boladı sol gezleri, bári basqasha. Arzıwlar ármanlı, kózimdi jumar. Boladı sol gezleri, bári basqasha. Mayısar janımnıń názik talası, wayrana megzeydi qálbim qalası. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Ámet Bayramnıń shańaraǵı atınan kelip atırǵan bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine. Áwmetli bayramnıń shańaraq atınan toylar bárshege qutlı múbárek bolsın deymiz. Hey! Baralmadım qasıńa, baralmadım, toyalmadım júzińe, janım, qarap toya almadım. Baralmadım qasıńa, baralmadım, saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Toyxanamızdıń qutlı miymanı Qoldastıń shańaraq atınan eshamız ǵana. Aqsham ay júzine ashıq intizar, Shımbay sháhárinde arıw bir qız bar. Janına jawdırap júregim inkar, barsam ıshqım aytıp yar bolayın. Janına jawdırap júregim inkar, barsam ıshqım aytıp yar bolayın. Kel yarım, kel, kel, janım-aw meniń, bir ómir sulıwım, seni izledim. Saǵan men qosıqlar ayta beremen, seni kórmegenshe joyta beremen. Muhabbattıń zarı kúydirer jaman, jaslıqta kewiller bolmaydı sarań. Meni ashıq etken, ey gózzal janan, qálbiń qálewlisi bar bolayın. Meni ashıq etken, ey gózzal janan, qálbiń qálewlisi bar bolayın. Kel yarım, kel, kel, janım-aw meniń, bir ómir sulıwım, seni izledim. Saǵan men qosıqlar ayta beremen, seni kórmegenshe joyta beremen. Dúnyanıń isleri kózime kúyip, júr ǵoy bul sulıwım janıma tiyip. Misli men kórmegen jeyran-aw kiyik, izinde dárwish qumar bolayın. Misli men kórmegen jeyran-aw kiyik, izinde dárwish qumar bolayın. Kel yarım, kel, kel, janım-aw meniń, bir ómir sulıwım, seni izledim. Saǵan men qosıqlar ayta beremen, seni kórmegenshe joyta beremen. Kel yarım, kel, kel, janım-aw meniń, bir ómir sulıwım, seni izledim. Saǵan men qosıqlar ayta beremen, seni kórmegenshe joyta beremen. Saǵan men qosıqlar ayta beremen. Dawam etemiz jáne de qosıqlarımızdı. Bazar kollektivine marhamat, Qoldas, Dima, Bayram, Rashid qutlıqlaydı, marhamat, jaslarımızdı. Bárshe áziz miymanlarımız, ortaǵa oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz, marhamat. Dástannıń bárshe qádirdanları húrmetine, Bazar kollektiv jámááti atınan Tazabaydıń húrmetine shamız, marhamat. Toylar múbárek bolsın. Kostya aǵamızdıń húrmetine shamız, Nawrız 841 shamız, marhamat. Men tım kettim, arıqtap joq, я не больной. Отстань, ты не доживёшь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже, нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно всё делаешь, шаг, реагенты, чекни глаза. В кармане пятка и пятка, toqta. В кармане пятка и пятка, toqta. В кармане пятка и пятка, toqta. В кармане пятка и пятка, открывает визоры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизеров. Расписанные планы на стикерах, не презирай. Гризли замаскированный под сигареты. Суровые гризли купили конфеты. Забыли сентимент, притупили логику. В кармане только пять, на хот-доге. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны, руки под свинцом, без паники. Если углубляться, то помимо анатомии сегодня познакомились с ботаникой. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Dástanbektiń klasslas doslarınıń atınan, marhamat. Rashidtiń atınan, Timurdıń húrmetine, marhamat. Dástannıń bárshe-bárshe klasslas doslarına ejamız. Klasslas apamız ejamız, marhamat. He, toylar múbárek bolsın. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Toyxanamızda Murındıq ata Marqabay aǵamızdıń joralar qurdaslarına ejamız, Seytimbet, Gúlziyra apamızdıń shańaraǵına húrmetine. Bazar kollektivi ejamız, marhamat. Белые розы terbetken biyalańı, Jatunov súygen ol gúlder qıyal áni. Al meniń súygen arıwım qızıl rawshan, gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em qızım bolsań, ózińe araylım baǵım dep qarayman. Bazar kollektivi ejamız, Yaqıp, Kolya, Abıraydıń atı, marhamat. Qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan ózińsiń gúl árman. Biz biyledik áwenge ласковый май, basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan sensiń baǵım, sensiń, senshi janım. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em qızım bolsań, ózińe araylım baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan ózińsiń gúl árman. Jáne de sazlarımız áwmet edi, marhamat, toyxanamızda jáne de murnıǵatı Marqabay aǵamızdıń joraları Nurik, Gúlxatisha apamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Marqabay murnıǵatasınıń joraları enshamız Nurik, Gúlxatisha apamızdıń shańaraǵına húrmetine marhamat. Dástannıń ájapa-jezdeleri Niyetbay aǵamız benen Lala apamızdıń shańaraǵına húrmetine marhamat. Saldyň bu jana, garaşýan ezizim, gelsene ýarym. Ýar saňa baglandym, gelsene janym. Intizar ugruňda boldum perwana. Läligim, yşkyň saldyň bu jana, garaşýan ezizim, gelsene ýarym. Ýar saňa baglandym, gelsene janym. Sen meniň arzuwlarym hem baharym, ýazym. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Ýar saňa baglandym, gelsene ýarym. Sen meniň arzuwlarym hem baharym, ýazym. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Ýar saňa baglandym, gelsene ýarym. Kirpikleriň okdan, lebleriň bally, gözleriň garaýşy ýar janym ally. Aýa meňzeş keşbiň gözlemde galdy. Mähriňe baglandym, gelsene ýarym. Kirpikleriň okdan, lebleriň bally, gözleriň garaýşy ýar janym ally. Aýa meňzeş keşbiň gözlemde galdy. Mähriňe baglandym, gelsene ýarym. Sen meniň arzuwlarym hem baharym, ýazym. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Ýar saňa baglandym, gelsene ýarym. Sen meniň arzuwlarym hem baharym, ýazym. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Jáne de óziniń ájayıp qosıqların atqarıw ushın marhamat, ortamızǵa Qaraqalpaqstan Respublikasında xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaev xızmetińizde. Marhamat. Raxmet, toylar múbárek bolsın. Ájayıp sazlar bárshe toy miymanlarınıń húrmetlerine inam etemiz. Toylar toyǵa ulassın. Toylar múbárek. Jumbaq bolıp qaldı aytqan sóziń, sır bermey me sonda nurlı júziń? Erkeletip aldım baya ózim, erkeligi hádden tıs erke qız. Aytqan sózge qulaq salmaytınday, názer taslap júzin burmaytınday, gúller bersem bunsha almaytınday, qırsıqlıǵı hádden tıs erke qız. Húsni shıray, kózi qumay, qálbimdi bunsha qıynar erke qız. Shashı súmbil, misli bir gúl, júregimdi azaplar erke qız. Húsni shıray, kózi qumay, qálbimdi bunsha qıynar erke qız. Shashı súmbil, misli bir gúl, júregimdi azaplar erke qız. Álemge jar saldım súygenimde, kewlimde bir jalǵız túygenim dep. Baxtım sol qız ǵana bilgenim tek, bunshalar nege qaysar erke qız? Súyseń eger nege sezdirmeyseń, sezim teńizinde júzdirmeyseń, ya birde úmitin úzdirmeyseń, nege bunsha qıynaysań erke qız? Húsni shıray, kózi qumay, qálbimdi bunsha qıynar erke qız. Ashshı súmbil, misli bir gúl, júregimdi azaplar erke qız. Húsni shıray, kózi qumay, qálbimdi bunsha qıynar erke qız. Shashı súmbil, misli bir gúl, júregimdi azaplar erke qız. Dawam etemiz, marhamat. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qara, apalar, yoshamız. Oba! Hey, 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 hey! Shayqaladı awıldıń baǵı, júregimde sol qızdıń daǵı. Say boyında jılwa naz benen suw almaǵa keledi taǵı. Say boyında jılwa naz benen suw almaǵa keledi taǵı. Kúlip qarap naz benen baǵı, júregime ıshq otın jaǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Korzinkiniń jigitleriniń atına marhamat, Rashidtiń atlarınan. Sıńǵırlaǵan háykel túymesi, jeńgesiniń sulıw biykeshi. Ashıq bolıp qalar kórgenler, say boyınıń ol qız erkesi. Ashıq bolıp qalar kórgenler, say boyınıń ol qız erkesi. Kúlip qarap naz benen baǵıp, júregime ıshq otın jaǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Raxmet, ázizler, barlıq miymanlarımız ózlerimizdiń sıylı dasturxanlarımızdı iyelep jayǵasamız. Sebebi Sultan Saray toyxanasınıń ájayıp taǵamları, as taǵamları, palaw taǵamları barlıq miymanlarımızǵa tartıldı. Hám de joraları, Doni, tayarlanıp turayıq, e? Kelin-kúyewlerimiz, álbette. Toylar múbárek, ázizler, analarımız. Demek, áziz doslar, húrmetli toy miymanları. Marhamat, áziz doslar. Ortaǵa men analarımızdı mirát etpekshimen. Húrmetli analar, Baǵda apa, Miyirxan qudaǵay apa, Azada murındıq apası, keliń ortaǵa. Analarımız. Analar, keleyik ortaǵa. Analarımız. Az, jigitler, asıqpay turamız, analarımız. Baǵda apa, Miyirxan apa, Azada apamız, keliń. Azada apa, siz kelińshi mına jerge. Odan soń sizdi hám izlep ketermiz. Keliń mına jerge, keliń ortaǵa. Keleyik. Baǵda apa! Miyirxan apa! Keleyik mına jaqqa. Toy iyelerinen, álbette, biz analarımızdı mirát etpektemiz, doslar. Keliń, keliń, murındıq apa, keliń. Miyirxan apa, o, Baǵda apa, mına jaqqa, mına jaqqa, mına jaqqa. Murındıq apa, mına jerge keliń. Keliń, mına jaqqa kelemiz. Baǵda apa, keliń. Mına jaqqa, mına jaqqa keleyik. Doslar, házir mine hár qanday toyımızda, meyli jaslar toyı, meyli yubiley toy, el qáde, barlıq toylarda usı dárejege jetkergen analarımızǵa óz alǵısın, minnetdarshılıǵın bildiretuǵın dástúr orın alǵan, ázizler. Endi biz Perdexan apamızdıń aldınan óttik. Onnan soń mına sizlerge berilgen sıylıqtan Perdexan apamızǵa da tapsıramız. Sol ushın, áziz doslar, biz analarımız, ortada turǵan analarımız benen dástúrimizdi ótkere beremiz. Ana degen sóz qanday jaǵımlı sóz. Ana degen sóz biziń tilimizde úsh hárip sózden quralǵanı menen tereń mániske, mazmunǵa iye sóz, ázizler. Analar ayaǵı astında jánnet, bul bilgen adamǵa, túsingen adamǵa úlken bir hikmet. Qansha húrmet, qansha izzet etseń taǵı anaǵa, az boladı, az boladı álpesh degen panaǵa. Biz anamızdı Mekke-Madinaǵa arqalap úsh ret jayaw alıp barıp, alıp qaytsaq ta, bir túnde tún uyqısın tórt bólip, aq sút bergen qarızınan qutıla almaymız, ázizler. Biz awırsaq, bizlerdiń shıpakerimiz analar, biz ash qalsaq, bizlerdiń aspazımız analar, biz saparǵa ketsek, bizlerdiń duwagóyimiz analar. Analar baxtımızǵa aman bolsın. Biz erkek kósheniń balasımız ǵo. Túngi saǵat 2, 3 úyge kirip barsaq, uyqılamay kútip otıratuǵın bir adam bar. Ol da bizlerdiń analarımız, ázizler. Shańaraqta altı adam jasasaq, shańaraqta altı adam jasasaq, keshki awqat bes adamǵa jetedi. Sol gezde meniń qarnım toq dep aytatuǵın bir insan bar. Ol da bizlerdiń analarımız. Hey, ana, bilemen tilegim deseń, sen mudamı meniń júregim deseń, qanday kóretuǵın bolsań sen meni, men de tap janımday kóremen seni. Sen bolmasań kelmek qayda dúnyaǵa, sennen artıq kim bar maǵan dúnyada? Baxtımızǵa analarımız aman bolsın. Dástanbek hám de Miyassar, Dástannıń joraları analarımızǵa bir ájayıp sıylıq tapsıradı. Ol sıylıqlar Qaraqalpaqstan Respublikasında xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaevtıń atqarıwındaǵı ájayıp qosıq penen birge. Marhamat, doslar! Toylar múbárek bolsın, baxtımızǵa analarımız aman bolsın. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep dep jas tókkenler az ba? Bawırı qum bop shókkenler az ba? Mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe jan dep. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hey, adamzat, ketpe hásige, ómir qısqa, tutqı esińde. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Qol shapatlawlar bolsın. Analarımız baxtımızǵa aman bolsın, áziz doslar. Toylar qutlı múbárek bolsın bárshege. Dástanbek hám de Miyasardıń jaslar toyında eń ájayıp tartımlı, kózge kórinetuǵın sıylı dástúr orınlandı, ázizler. Bárshege jaǵımlı ishtey hám as taǵamlarınan dám tatıp atırǵan bir payıtta ortada búgin talantlı qarındasımız miymanda, yaǵnıy Umida qarındasımız duwtarda janlı hawazda qosıq aytıp beredi. Marhamat, ortamızda Umida qarındasımızǵa náwbet ajıratamız. Raxmet, qol shapatlawlar bolsın, Umida qarındasımız. Al, doslar, Dástanbek hám de Miyassar úlken mine analarımızǵa da ájayıp sıylıqlar tapsırdı. Bul, álbette, biz scenariyimizde bar edi, ázizler. Sebebi Perdexan apamızdıń ózi bizge ótinish etken edi. Meni ortaǵa qayta-qayta shaqıra berme dep. Sol ushın otırǵan ornımızǵa, Dástanbek, álbette, marhamat, ornımızǵa jayǵasıwǵa ruxsat. Gúl sıylaw dástúrin biz orınladıq. Al, húrmetli miymanlar, húrmetli xanımlar, mırzalar, viktorinalıq konkursımızdı baslayıq. Viktorinalıq konkursımızǵa Dástanbek kúyew bala ájayıp estelik bolıp qalatuǵın sawǵadan tayarlap qoyıptı sizlerge. Usı mına kittay konkursımızdı bir nastroenieni, kewil keypiyattı kóteriw menen baslayıq pa? Kewil keypiyat qalay kóteremiz? Házir sizdi shaqıraman, házir ortaǵa sizdi shaqıraman. Házir Dástanbek hám de Miyassardıń húrmetine bir muzıka qoyıladı da, meniń muzıkantım tárepten. Sol muzıkanıń ritmına túsip, tempına túsip, shapalaq uramız. Tayarmız ba? Biletuǵınlar aytıp otıramız, biletuǵınlar aytıp otıramız. Tayar bolsaq, Berdaq, ket, qánekey, shapalaq. Tempına, ritmına túseyik. Biletuǵınlar aytamız. Hop! Biletuǵınlar aytamız. Hopa! Birge! Raxmet, salamat bolıńlar, qol shapatlawlar, xoshametler bolsın. Xoshametler. Al, keliń, keliń siz, ja. Allayardıń jorası. Dástannıń hám jorası. Kim? Mına jigit. Kel, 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 al. Allayardıń jorası dep endi. Dástannıń hám jorası. O! Qol shapatlawlar menen. Opa! Molodec! Shapalaq! Xoshamet! Opa! Assalawma áleykum, xosh keldińiz. Wa áleykum assalam. Atıńız? Sattar. Sattar. Sattar Dástannıń jorası. Endi ortaǵa Sattar menen oynap jarısatuǵın bir qız kerek. Jeńge, ájapa, qızlar, qarındas, parqı joq. Kerek ortaǵa dosları. Miyassardıń dosları, qudashalar, bazar kollektivten bar ma? Bazar kollektivten. Qızlar. Kerek, qánekey, bazar kollektiv. Kim bar qızlardan? Ortaǵa birewimiz kelemiz. Tez, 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 tez. Sattar tayar ortada. Танцевальный батл boladı. Bar ma qızlar, dosları, kelinimizdiń gruppasınan, doslarınan, qudashalardan? Sawǵalar ájayıp. Sawǵalar ájayıp. Dástan, Dástannıń jorası Sattar. Bılay, siz endi pozitivnıy jigitsiz. Men atqarǵan bir-eki toyda, joralarıńızdıń toyında konkursqa usılay shıǵıp, ana Maykl Jeksonnıń qosıǵı bar ǵo. Sonıń menen birinshi ózińiz bılay jeke bar ǵo. Jeke oynań, jeke bir ózińiz da. Soǵan shekem bir qız tayar bolar. Kim? Bazar kollektiv pa? Siz tayın tura bolsın. Bazar kollektiv, kel ortaǵa. Bazar kollektiv. Kel, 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 kel. Kel, kel. Hoppa. O, страшный oyın bolajaq. Sattardıń joraları da kóp mına jerde. Múmkin emes. Bir shapalaq urıp qoyayıqshı, qánekey, Sattardı qollap-quwatlap. O, Bazar kollektiv, Korzinka, Kateks, Mega. Shapalaq, qáne, bazar. Bazar barshılıq ǵo mına jerde. Oybay-ay. Demek, siz Qaysı neden mega korzinka Kotex? Bári ma? Hámmesi. Hámme jerde tochkańız bar ma? Bar, iya. Aha, ne satasız? Женская одежда. Женский одежда deydi. Raxmet, qol shapatlawlar. Atıńız? Guli. Guli. Guli hám de Sattar. Oyınımız танцевальный баттл. Oynap jarısamız. Kim jaqsı oynasa, sol ortada qala beredi. Kettik. Qánekey, ortada. Shapalaq. Opa. Hey! Sattar! Guli! Opa! Jigit joldas osılay bileydi. Qız joldas osılay bileydi. Oybay, stop, stop, stop. Stop. Óytip qorqıtıp oynamashı. Men erteń toyǵa shıǵıwım kerek, toy прямой эфир bolıp atır. Iltimas. Al, ketti, dawam ete beremiz, dawam etemiz, ketti. Hoy, dawam et, dawam et. Hopa! What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lump. Oybay, qoy! My hump, my hump. Ekewiniń ornına bas. Guli, qorqıta bermeshi meni, iltimas. Aha. Хорезмский. Давай, хорезмский. Onda qanday? Al, зарубежный bolsa qorqıta beredi ekensiz da siz. Ana, 21degi degen, oybay, men toyda emes, ana, ne, ночной клуб pa, soda júrgendey bolıp kettim ǵoy men házir mına jerde. Oynay bersin. Gulidiń ornına bir qız bar ma shıǵatın ortada? Az, az, az. Ya, toqta, toqta, Guli, bir qosıqqa. Хорезмский qoyıp turshı, qaytıp oynaytının kóreyikshi mına jaqta. Oybay, qorqıta bermeshi. Индийский, давай, индийский. Индийский, давай. Индийский oynaymız deydi. Индийский. Индийский. Oybay. Ketti al. Shapalaq. मोहब्बत। दिल का सुकून है एतबार। मोहब्बत। दिल की तड़प है ये इंतज़ार। मोहब्बत। दिल का सुकून है एतबार। मोहब्बत। दिल की तड़प है ये इंतज़ार। ओ, देखा है आज हमने सनम। आपकी आँखों में प्यार, मोहब्बत। Oybay, ay. Stop, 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 stop. Stop, молодцы, qol shapatlawlar. O, mına ekewi negizi tústi ya ortada. Kim qalsın ortada? Jigitler, ketti, mına shetlep, ana kelin kúyewdiń aldı. Ketti, shetlep, mına qara, mına shetten qollap-quwatlayıq ta, iltimas. Kim qalsın ortada? Sattar qalsın degenler shapalaq urayıq. Mına jaqtan aman. Guli qalsın degenler shapalaq urayıq. Oybay ay. Oybay ay, korzinka, sizler kópsiz ǵo sizler. Guli, qalamız ba ortada? Qalamız deydi. Sattar, ne qılamız? Siz hám qalasız ba ortada? Men bar ǵo, rası. Guli, sizdi qaldırıwǵa qorqıp turıppan ǵo. Keshte. Yaqshı, yaqshı, oybay. Oybay. Mına kelinshegim прямойdan kórip atqan joq pa eken meni? Al. Al, demek, Guli, bir iltimas bar ǵo sizden. Házir sizdi finalǵa alıp qoyayınshı. Sattar menen oynatıwǵa bola ma? Пока mına sawǵanı alıp turıń, bola ma? Sen mına jerde házir ortada shıǵatuǵın, yaqshı, shaqıramız, shaqıramız, shaqıramız. Bekjan, shaqıraman. Guli, mına prizdi alıp turıń, yaqshı ma? Женский saat и кошелёк sizge. Raxmet, salamat. Yaqshı, yaqshı. Men qorqıta bermeshi, boy. Salamat bolıń, yaqshı. Так, kim keledi? Kim? Kel ortaǵa. Qol shapatlawlar, xoshametler. Молодцы. Dástannıń joraları kóp, kóz tiymesin. Bazar, gruppa, klass, universal jora, igra, kóshe, hámmesi bar. Endi men kimdi qaldıratınımdı bildirmeyatpan. Siz kim tárepten? Dástan tárepten. Aha, Dástan. Qanday nesi, kollektiv, dosısı, gruppası? Dosısı, dosısı. Dosısı. Atıńız? Juldız. Juldız. Juldız hám de Sattar. Ekinshi tur, ekinshi krug. Ket, qánekey, shapalaq ortaǵa. Oppay! Oppa! Juldız! Yosh, yosh! Oppa! Distanciya, Sattar, distanciya! Stop! Stop! Молодцы! Kim qalsın ortada? Kim qalsın? Hey! Dástannıń Sattardan basqa joraları da bar, olar hám shıqsın ortaǵa. Olar hám shıqsın. Olar hám shıqsın. Mine, zorǵa turıptı mına jerde, men, Sattar, jibermen dep turıptı mınalar. Da, Sattar, ornıńızdı bosatıp beresiz ba? Negizi чёткий oynap atırsız. Basqa joralar hám shıqsın, ya? Bola ma? Guli, men sizdi qaytadan finalǵa shaqıraman. Guli, men. Siz, toqta, toqta. Sattar, Sattar. Sattar. Молодцы, ózi Sattar pozitivniy jigit ózi, sonday, kóz tiymesin. Bul sizge sawǵa. Raxmet, Alla razı bolsın. Házir Guli men qaytadan. Gulidi tawıp alıńshı ana jerden. Korzinka. Mega, mega, mega. Ana, Gulidi kórsetip jiberiń Sattarǵa. Tayarlanıp otırsınshı ekewi. Bılay. Так, Bekjan. Kel, Bekjan, ortamızda. Bekjan. Bekjan, Agrardaǵı jorası, Juldız, dosısı Dástannıń. Dawam etemiz. Bul úshinshi tur. Ket, qánekey, qol shapatlawlar menen. Opa! Shapalaq! Bas! Молодцы! Stop, stop, stop. Bekjan, Bekjan, sen meniń ózim inimseń ǵo. Házir Sattar ekewińizge bar ǵo, мощный bir shárt bar da, keyin sizdi shaqıraman ortaǵa. Sebebi házir Dástannıń joraları kóp ta, meniń ústimdi basıp ketejaq bári házir bul jerde. Meni shıǵarmasań ǵo. Siz kelesiz ba? Kel ortaǵa. Bekjan, молодцы. Raxmet, Bekjan. Házir Sattar ekewińizdi shaqıraman ortaǵa. Bola ma? Demek, siziń atıńız? Aziz. Aziz hám de Juldız. Jigitler, ótinish, sál bılay shetlewden tamashalayıq, kelin-kúyewdiń mına. Katta kórip tursın kelin-kúyewlerimizge. Aziz hám de Juldız, bul tórtinshi tur, menimshe. Ket, qánekey, keyingi muzıkalıq kompoziciya. Hoppa! Way, Aziz! Hoppa! Hop, hop, hoppa! Hop! Way, way! Juldız kesent ete berdi-aw, ya. Stop. Áziyziń basqasha shıqtı ǵo. Молодцы. Áziyzge qol shapalaqlar. Juldız, siz hám zor oynadıńız. Mına ishinde bar eken ǵo. Marhamat, Juldız, basqa qızlar shıǵarayıq. Keliń, qızlar bar ma? Qızlar, keliń, gruppası. Miyasar tárepten. Ja. Áziyz, siz oynap atqanda jorańız Sattar мощный qollap-quwatlaydı eken sizdi. Sattar, ya kiyimińdi alıp dediń ǵoy. Sonday qollap-quwatlap tayarlap. Kim bar? Qızlar bar ma? Kel, gruppası, gruppasınan shaqqan qızlar bar ma? Kelinimizdiń klası, dosları, gruppası, parqı joq. Miyasar tárepten shıqsa boldı. Óz qálewi menen. Kishe, áy kishe. Óz qálewi menen shıqsın, óz qálewi menen. Óziniń qálewi menen. Telefonıńızdı berip beriń. Telefonıńızdı beriń, telefonıńız. Oy, raxmet, salamat bolasızlar. Xosh keldińiz. Atıńız? Aydana. Aydana, Miyasardıń klası, gruppası? Sestryonka. Aha, sińlisi. Demek, Aydana hám de Áziyz. Bul, menimshe, besinshi tur. Ket, qánekey, shapalaq! Minimum, minimum слов. Minimum, minimum стресс. Тачки пресс, пасик дресс. Молодцы! Minimum gangsta. Minimum, minimum love. Minimum, minimum gangsta. Yeah, MFAG number 9. Minimum gangsta. Boom, boom, bang, bang. Slow mo, low beat. Ching, ching, clap, clap. Наш flow. Опа! Speed. Yeah. Нету шум сигнализации. Бандов минимум, минимализация. Oybay-ay. Stop. Saǵan Guliydi shaqırıp beremen be dedim ortaǵa oyınǵa, ya. Guliydi, Guliy kelsin dep atır mına jaqta Áziyz. Молодцы, gáp joq. Aydana, raxmet, salamat bolıń sizge. Otırıńız. Qol shapalaqlar, xoshamet. Boldı, boldı. Raxmet. Qullası, bul úsh jigitke gáp joq. Endi shıǵara bersek, házir barlıǵıńız hám zor. Joralar kóp eken, kóz tiymesin. Tak, Sattar, kel ortaǵa. Bekjan, kel ortamızǵa, úshewimiz. Guliy, menen qapa bolmaysız, yaqshı ma? Bol, tak, úshewimiz. Sattar, siz mına joralarıńızǵa bet turıń. Aha, joralarıńızǵa. Demek, bılay, Áziyz, siziń prizińiz áne jerde tayın turıptı. Endi úshewińiz hám raxmet. Eger de bar ǵo, bul úsh jigit sol ara-tura joralardıń toyın basqarıp qalsaq, barlıǵı usınday pozitiv. Sizlerdiń hám arańızda чёткий-чёткий jigitler bar. Ana korzinkada jigitler tayın turıptı. Kostya, ókpeleme, Quda qálese, endigi jorań toyında hámme shıǵıw kerek. Hámmege waqıt jetpey qaldı. Hámmeniń jaǵı men qońsımnıń kewline qarayman dep, balam ózime uqsamay qaldı degen eken bayaǵıda bir apamız. Sol ushın házir mına jerde úsh jigit sizlerge bılay konkurstan tısqarı shárt boladı. Úshewińizge de bir muzıka qoyıladı. Sol muzıkanı birinshi esitip alamız. Keyin soń sol muzıkanı живой qaytalawımız kerek. Bılay konkurstan tısqarı. Áne jerde, awa, dawıs penen aytıp qaytalawıńız kerek. Sattar, любой shártke tayınsız ǵo. Áziyz, siz hám. Bekjan ol, вечно, hámme shártke tayın. Demek, birinshi úshewińizge de sol bir muzıka qaytalana beredi. Berdaq, Sattar, esitip alamız. Ketti, qánekey. Jáne bir esitemiz, ya, Sattar. Sattar, ketti, qánekey. Qol shapalaqlar Sattarǵa. Молодцы, qol shapalaqlar. Sattar uqsattı, uqsattı. Áziyz, siz esitemiz. Bir ret esitsek boldı, ya, házir qayta-qayta. Ketti, Áziyz, esitemiz. Bas. Áziyz, marhamat. Raxmet, Áziyz. Raxmet, молодцы. Bekjan Agrolife ortada. Bekjan inimiz. Esitemiz, ketti. Qaytadan bir esiteyik deydi. Bekjan, tayınsań ba? Jáne bir márte deydi. Ya, stop, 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 boldı. Al, ketti Bekjan, qol shapatlawlar. Qol shapatlawlar dep qoyayın. Salamat. Qollap atır. Meni de qollamaysız eken dey qılıp pa? Ya, mına, ras aytıń, úsh jigittiń qaysısı jaqsı orınladı? Sattar deydi. Sattar ma? Birinshi jigit pa? Молодцы. Молодцы, gáp joq, raxmet. Так, bul Aziz, sol, bul siziń prizińiz. Raxmet, zor oynaydı ekensiz. Sizdi oynatıp, mına úsh jigitti basqa jigitler oynatıp jarıstıra bersem, bir saat hám jetpeydi, rasın aytqanda bar ma, jigitler? Sol ushın, Bekjan, sizge de ruxsat, jańa siz priz aldıńız ǵoy, ya? Raxmet, Bekjan. Bekjan Agrolife, minnetdarmız. Sattar, kóz tiymesin, Dástannıń jorası. Erte tańnan baslap usı jerde xızmette. Baǵana kúndizgi toyda skladta turıp, hámme miymanlardıń stollarınan xabar alıp, hám keshte usınday pozitivnıy viktorinalıq oyınımızdıń jeńimpazı Dástannıń jorası Sattar! Raxmet, Sattar, qol shapatlawlar. Guli, oynaymız ba? Oynaymız ba? Yaq, oynaǵanda bılay, konkurstan tısqarı, Guli, yaqshı ma? Házir viktorinada bar ǵo, ortaǵa shıǵarıń. Guli, usı jerde turıp turıń, jańa prizińizdi alıń. Ya, sizge raxmet. От души raxmet sizge. Zor oynaydı ekensiz. Qayttan? Yaq, olay emes. Sattardıń ózi tawıp aladı sizdi. Ortada barıp, bılay krugıńız benen oynay beredi. Kelistik ǵoy, ya? Bizden qapagershilik joq ǵo. Zor qatnastıńız, zor oynadıńız. Erteńgi kúnimdi hám oylap atırman ǵo men. Erteń hám Dástannıń toyınan keyin toyǵa shıǵıwım kerek. Bala-shaǵa baǵıwım kerek men, aǵayinler. Raxmet! Viktorinaǵa qatnasqan jigitler Sattar, Aziz, Bekjan hám de basqa jigitlerge hámmeńizge raxmet. Guli, Juldız ba edi? Raxmet. Doslar, bul kishigirim viktorinalıq konkurs edi. Endi itibar berip, toydı sıylap, bizdi sıylap, kúyew bala, kelindi sıylap, ortaǵa qatnasqanlarıńız ushın alǵısımız sheksiz. Usı toy sizlerge de juǵıslı bolsın, doslar. Marhamat, ortada shou-balet toparı jigitleri. Ayaq oyın oynatıp alayıq, onnan soń qosıqqa náwbet ajıratamız. Jigitler, kittay ortanı ashayıq, ya? Maqpal shou-balet toparı jigitleri ortada. Kelemiz ortamızǵa. Raxmet. Qol shapatlawlar. Raxmet, shou balet toparına qol shappatlawlar. Marhamat, jáne óziniń ájayıp qosıqların atqarıw ushın qaraqalpaq estrada qosıqshısı Islam Muratbaev xızmetińizde. Marhamat. Áwelem, assalawma áleykum, toylar múbárek bolsın. Bársheńizge múbárek bolsın. Usı jerde Bayram dostımızdıń atınan, Bayram dostımızdıń sorawları boyınsha bir jaqsı qosıqlar boladı, marhamat. Bilgish kewliń biledi, kimler payda bererin. Men de biyhush súyippen, nazlarıń dım shebelli. Bilgish kewliń biledi, kimler payda bererin. Men de biyhush súyippen, nazlarıń dım shebelli. Ayamadım barımdı, ayamadım janımdı, oylamay táǵdirimdi, aralappan baǵıńdı. Ayamadım barımdı, ayamadım janımdı, oylamay táǵdirimdi, aralappan baǵıńdı. Bilgish kewliń biledi, yarım qálbim sezedi. Ada bolmas jalǵanǵa, júregimdi ezedi. Ayamastan kúlseń de, jalǵanlarıń bilsem de, ańlamappan sonshelli, qıyanetiń kórsem de. Ayamadım barımdı, ayamadım janımdı, oylamay táǵdirimdi, aralappan baǵıńdı. Ayamadım barımdı, ayamadım janımdı, oylamay táǵdirimdi, aralappan baǵıńdı. Bilgish kewliń biledi. Jáne de qosıqlarımızdı dawam eteyik, marhamat. Bayram dostımızdıń sorawları boyınsha. Toyxanamızda Marqabaydıń dayısı Baltamurattıń húrmetine marhamat. Bul ne halım, biydar túnler etpekte dawam. Sennen derek joq bir xabar, halım jaman. Júregimdi saǵınısh qoyar ma aman? Bar sezimim umtıladı tek saǵan. O, xabarıń, xabarıń, xabarıń joq. Ya kewlimnen bir xabar alarıń joq. Únsizlikte beredi azarın. O, xabarıń, xabarıń, xabarıń joq. Ya kewlimnen bir xabar alarıń joq. Únsizlikte beredi azarın. búgin ózimdi. Tózim sınap, kúttim biraq kúnler sanap. Tereń oylar baylap aldı búgin kózimdi. Sennen derek kúttim biraq jol qarap. O, xabarıń, xabarıń, xabarıń joq. Ya kewlimnen bir xabar alarıń joq. Únsizlikte beredi azarın. O, xabarıń, xabarıń, xabarıń joq. Ya kewlimnen bir xabar alarıń joq. Únsizlikte beredi azarın. O, xabarıń, xabarıń, xabarıń joq. Ya kewlimnen bir xabar alarıń joq. Únsizlikte beredi azarın. O, xabarıń, xabarıń, xabarıń joq. Ya kewlimnen bir xabar alarıń joq. Únsizlikte beredi azarın. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat, toyxanamızda Bazar kollektivi shamız, marhamat, 64-magazin, Yaqıp, Kolya, Abıraydıń sorawları boyınsha. Otarbay aǵamızdıń jorası Dáwlet aǵamızdıń húrmetine, marhamat. Urladı esti janarıń, sumdıq qoy mına biyleriń, janıńa tayaw baramın. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıńday ıssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıńday ıssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. 90-da 70 ekenseń, sen ózgelerden bótenseń, shekerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıńday ıssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıńday. Anvar Nigardıń atı, marhamat, qosıqlarımız dawam etedi, marhamat. Anvar Nigardıń sorawları boyınsha toy miymanları. Otardıń bajası Anvar. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıńday ıssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıńday ıssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Jáne de sazlarımız dawam etedi. Kelinimizdiń murındıq ata-eneleriniń atınan bárshe-bárshe qurdaslarına húrmetine usı sazlar dawam etedi. Dima, Rashid bayramnıń húrmetine marhamat. Dástannıń bazar kollektivi janımız. Bazar kollektiv. Ózimizdiń jigitler, davay! If you kiss, then I will tell. You stay on my mind. Think about you all the time. Got to get to know you well. If you kiss, then I will tell. You stay on my mind. Think about you all the time. Got to get to know you well. If you kiss, then I will tell. You stay on my mind. Think about you all the time. Got to get to know you well. If you kiss, then I will tell. You stay on my mind. Think about you all the time. Got to get to know you well. If you kiss, then I will tell. If you kiss, then I will tell. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Dástannıń Bakalavr gruppalas doslarına húrmetine marhamat. Bakalavr gruppalas doslarına janımız. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat, toyxanamızda Otırbay aǵamızdıń joralar qurdaslarınıń atınan Qıdırbay, Feruza apamızdıń sorawları boyınsha dástannıń bárshe-bárshe dayılarınıń húrmetine marhamat. Maǵzum ulı, ákesi Tayırdıń. Молодец, красавчик, biy menen ayırdıń. Shirkin, mınaw quwanısh toyınıń Qutlıqlawǵa kelip turǵan túri. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Baǵdáwlet degen, Nurdáwlet degen klasslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Al aǵayin, bitti, saw bolıńlar. rasta, I'm rasta. The people give me money, I'm a rockstar, gangstar. Give it to me party, even pasta. I'm rasta. The people, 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 people. Tamada, dalada eshkim júrgen joq pa? Pardon, oficiant, tez esikti qulta. Ayıppul tólep jatar jaǵdayım joq. Áne aytayın, toyshıl úyim jurtta. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Baǵdáwlet degen, Nurdáwlet degen klasslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Al aǵayin, bitti, saw bolıńlar. Al aǵayin, bitti, saw bolıńlar. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Toyxanamızda murındıq atası Marqabaydıń jorası Jańabay Saltanattıń sorawları boyınsha, marhamat. Kateks bazarıń Áli, Tibeshamız Alisherdiń atınan. Murındıq ata Marqabay aǵamızdıń joralar qurdasları Eshamız Jańabay Saltanat apamızdıń húrmetine, marhamat. Yamaha-aw, Yamasa-aw, máńgedi-aw biz biylegen ánder-aw, ánder-aw, Kerim. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dedim. Sulıw qızlar, qaydasıń, sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bal ǵoy áli. Qayta oralmas shaqtar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, o-o. Tátti gezler, qaydasıń, sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátter-ay, qayta oralmas átteń-ay, o-o. Shashımda bigudi, chinuri, 99 Jiguli, astımda jańa. Qızlarǵa baratın, qara tún terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar, qaydasıń, sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bal ǵoy áli. Qayta oralmas shaqtar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, o-o. Tátti gezler, qaydasıń, sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátter-ay, qayta oralmas átteń-ay, o-o. Sulıw qızlar, qaydasıń, sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bal ǵoy áli. Qayta oralmas shaqtar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, o-o. Tátti gezler, qaydasıń, sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátter-ay, qayta oralmas átteń-ay, o-o. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Toyxanamızda Marqabaydıń dayısı Baltamurattıń atınan Edenbay aǵamızdıń qońsısı Qıdırbay aǵamızdıń sorawları boyınsha, marhamat. Muhabbat baǵındaǵı sayraǵan búlbil edim, sol baǵdaǵı qızıl gúllerden saylaǵanım sen ediń. Sayrayın búlbil bolıp. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Dáwlet aǵamızdıń jorası Azat aǵamızdıń atınan, Otar aǵamızdıń ájaǵası Batır aǵamızdıń húrmetine, marhamat. Eski әннің ырғағымен жаңа әнімді бастайын мен. 90-жылдары гитарасын қолға алып, әрбір жігіт әнге салған. Осы бір ән есте қалған. Тири-тири-ти-та, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Ájapay jezdeler Niyetbay lalanıń atı, marhamat. 18 бен 25 қайтып келмейді. Toyxanamızdıń eń sıylı miymanları, Korzinka 63-magazindegi aǵalarımız húrmetine ájayıp saz-sáwbetlerimizdi inam etemiz, marhamat. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Сұлуларға жалындап, серенаны арнадық. Әрбір жігіт әнге салған. Осы бір ән есте қалған. Тири-тири-ти-та, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Тири-тири-ти-та, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. 63-magazinge jamız, marhamat. Qoldas aǵaǵa jamız. Жалындаған сол бір кез сағындырды дейсің бе? 18 бен 25 қайтып келер дейсің бе? Әрбір жігіт әнге салған. Осы бір ән есте қалған. Тири-тири-ти-та, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Тири-тири-ти-та, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Toyxanamızda quda Islam aǵamızdıń qudalarınıń atınan Ravan, Aliya apamızdıń sorawları boyınsha, marhamat. Otarbay aǵamızdıń klasslas jorası Jalǵas aǵamızdıń húrmetine, marhamat. Quda-qudaǵaylar jamız, Islam quda aǵamızdıń qudaları Ravan, Aliya apamızdıń atınan. Otarbay aǵamızdıń klasslas dosları jamız, Jalǵas aǵamızdıń húrmetine, marhamat. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанар-ай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мың құбылып барады-ай, әттең, сүйген жүректен обал-ай, обал-ай, обал-ай. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанар-ай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мың құбылып барады-ай, әттең, сүйген жүректен обал-ай, обал-ай, обал-ай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойыңа сенің биің жараса. Кел, қарындас, кел, билейік оңаша. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойыңа сенің биің жараса. Кел, қарындас, кел, билейік оңаша. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Toyxanamızda Lalanıń qońsılarınıń húrmetine, marhamat. Baǵda apamızdıń klasslas doslarınıń atınan Sharapat, Rústem aǵamızdıń sorawları boyınsha, marhamat. Otarbay aǵamızdıń jorası Quwat Rıbaktıń sorawları boyınsha Yoshlı sazlar dawam etedi, marhamat. Bárshe-bárshe Lala apamızdıń, Baǵda apamızdıń klasslas doslarınıń atınan. Baǵda apamızdıń klasslas doslarınıń atınan, Sharapat Rústemniń atınan, Otarbay aǵamızdıń jorası Quwat Rıbaktıń húrmetine, marhamat. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenen basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenen basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin. Lalanıń qońsıları, 28-dom qońsısı apa-jeńgelerimizdiń húrmetine, marhamat. Sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. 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 Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Toyxanamızda Miyasardıń gruppalas doslarınıń sorawları boyınsha, jáne de Dástannıń bólesi Babamurat Alımnıń sorawları boyınsha toyxanamızda jáne de yoshlı sazlar dawam etedi, marhamat. Miyasardıń gruppalas doslarınıń atınan Dástannıń bólesi Babamurat Alımnıń sorawları boyınsha, marhamat. Baldoda.com. We gaan lekker dansen, gaan we. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Dima. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Dit is een andere, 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 We gaan lekker dansen, gaan we. Incoming. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat, toyxanamızda. Dáwlettiń jorası, marhaba aytıńız, húrmetine. Jáne de Bazar kollektivine húrmetine, marhamat, sorawlar boyınsha Kavkazskiy tanec boladı, marhamat. Dáwlet jorasınıń atınan Marqabay inisi húrmetine, marhamat. Bazar jámááti, jumıs Dástannıń kollektivine húrmetine, marhamat. Dáwlet jorasınıń atınan Marqabay inisi húrmetine, marhamat, sorawları boyınsha. Dáwlettiń jorası Ziynat Dinoktıń atınan Ómirzaqovlar shańaraǵına húrmetine, marhamat. Ómirzaqovlar shańaraǵı, jumıs Dáwlettiń jorası Ziynat Dinoktıń húrmetine, marhamat. Sulıw sánisiń usı bir toydıń, sen ushın qudasha модный boldım, модный boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydip-búydip maǵan tiy dep. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydip-búydip maǵan tiy dep. Marqabaydıń dayısı Baltamurat aǵamızdıń húrmetine, marhamat, qosıqlarımız. Sózimniń qısqası, я тебя люблю, если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qudasha ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, senshi maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydip-búydip maǵan tiy dep. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydip-búydip maǵan tiy dep. Dástannıń bólesi Babamurat. Alımnıń sorawları boyınsha Dástannıń, Kadastr gruppalas doslarınıń atınan Aybektiń sorawları boyınsha jáne de usı sazlar dawam etedi, marhamat. Marqabaydıń dayısı Baltamurat aǵamızdıń húrmetine, marhamat. Baltamurat dayısınıń atınan, bólesi Babamurat alımnıń atınan, Dástannıń gruppalas dosları, Kadastr gruppalas doslarınıń atınan Aybektiń húrmetine. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Anvar Azamattıń húrmetine, marhamat. Anvar Azamat qutlıqlaydı, marhamat, kelinshegimizdi. Kadastr gruppalas doslarınan Shammaz, marhamat. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena, ayy, ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Dástan. Magistr gruppalas dosları, Shammaz, Sahibjamal starsha húrmetine, marhamat. Marqabaydıń dayısı Baltamurattıń húrmetine, marhamat. Dima. Bring that ass back like a boom, boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Dáwlettiń jorası Berdaq Lizanıń atınan, Miyasardıń dayısı Gúlmiranıń atınan, Bazar kollektivi, Shammaz, Qoldas, Bayram, Dimanıń húrmetine, marhamat. Белые розы terbetken biyalańı. Dáwlettiń jorası Berdaq Liza, Shammaz, Miyasardıń dayısı Gúlmiranıń húrmetine, marhamat. Gúlim, ásem. Marqabaydıń dayısı Baltamurat, Shammaz, marhamat. Jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, óziń de araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, xabarday bolam kóz jasıp júzim qalsam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Basları kollektiv jumıs. Bayram Qoldas deymen, húrmetli, marhamat. Biz sóyledik áwelge ласковый май, basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan senseń baǵım. Senseń, senshi janım, janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qarlarday bolar kóz jasım, júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Bajası Atıl Ádilbek Sayoranıń atınan, Azat Berdaq, Otarbaydıń jorası Azat Berdaqtıń atınan, Dáwlettiń jorası Maqset qutlıqlaydı, marhamat. Otarbay aǵamızdıń joraları, qurdasları jumıs Azat Berdaqtıń atınan, Dáwlettiń jorası Maqset qutlıqlaydı. Bajası Adılbek Sayoranıń atınan, marhamat. Ármanım óziń menen bax tabıw, tátti arıw, ay deseń de atlanıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún desem kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Sulıwǵa bergen sertim bax tabıw, sonı men kúlip oynap shadlanıw. Antımdı berip alıp aqtalıw, tátti arıw, jigitlikke jatqarıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Ey, ey, ey. Jáne de sazlarımız dawam etedi, marhamat. Jorası Bayram qutlıqlaydı, marhamat. Bayram jorasınıń atınan. Dástannıń jorası hám de bajası Salamat qutlıqlaydı, marhamat. Salamattıń húrmetine. Janıma aylan, hey! Jaylan, kóńlim-á meni, sevgim-á meni, Jaylan. Dillerim meni, dillerim meni wayran, janıma aylan, hey! Barmadı qastıń jana, barmadı qastıń jana. Ishqına tústim, óldim, kúydim yana. Hey! Kózleri ottay yanar, kózleri ottay yanar. Shırayda bir san alma, ánjir, anar. Yoq meni qastım jana, yoq meni qastım jana. Ǵururım, sevgim áshkar qılmas sana. Kózim ottay yanar, kózim ottay yanar. Ah, meni yaqshı kórgen mevem anar. Jaylan, kóńlim-á meni, sevgim-á meni, Jaylan. Dillerim meni, dillerim meni wayran, Raxmet, áziz doslar, barlıq miymanlarımız ózlerimizdiń sıylı orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alamız. Dástanbek hám de Miyasar, sizler mına muhabbat taxtırawanlarıńızdıń aldında turıń, kelin-kúyew stolınıń aldında. Barlıq miymanlar orınlarǵa jayǵasamız, qánekey. Hám de miymanlarımız Sultansaray toyxanasınıń LED ekranına, monitorǵa názer salıwıńızdı sorap qalamız. Muhabbat tariyxı, Love Storydi birgelikte tamashalaytuǵın bolamız. Dástanbek hám de Miyasar, mına sizler stolıńızdıń aldında turıń, sol jerde, ya. Demek, doslar, dıqqat itibar. Dıqqat itibarıńız monitorǵa, LED monitorǵa qaratıwıńızdı sorap qalamız. Muhabbat tariyxı, Love Story, kettik, qánekey, tamashalaymız birgelikte. Alań bop janım júredi, soǵatın awır júregim. Kim endi meni jetkizedi dep ármanlarıma, úmitte bayaǵı tawsılıwǵa da tayadı. Baxıttan kúder úzip júrgende taptım-aw seni, júregimniń emi. Ózińsiz múldem jaralı jan edim, taptım-aw seni, júregimniń emi. Ózińsiz múldem jaralı jan edim, taptım-aw seni. Jılıwın sezbey kúnniń de, bozarıp tońıp júrdim men. Saǵınıw degen kúydi de múlde umıtqanımda, jeńilip sanamnan, jay taba almay ǵalamnan. Bárinen kúder úzip júrgende taptım-aw seni, júregimniń emi. Ózińsiz múldem jaralı jan edim, taptım-aw seni, júregimniń emi. Ózińsiz múldem jaralı jan edim, taptım-aw seni. Taptım-aw seni, júregimniń emi. Ózińsiz múldem jaralı jan edim, taptım-aw seni, júregimniń emi. Ózińsiz múldem jaralı jan edim, taptım-aw seni. Qol shappatlawlar. Ájayıp montaj ustaları, ázizler. Toylar qutlı múbárek bolsın. Love story, bir-birińizge bolǵan muhabbat sezimińiz pútkil ómir dawamında tilep qalamız, ázizler. Marhamat. Dástanbek, Miyasar, keleyik ortaǵa. Ájayıp bezewler ortasında Sultansaray toyxanasınıń dekoraciyasındaǵı jigitler puqta tayarlanǵan. Muhabbat valsin tamashalaymız. Dástanbek, Miyasar, keleyik ortaǵa. Ortaǵa kelemiz. Qol shappatlawlar menen xoshametlep otırayıq, doslar. Barlıq miymanlarımız óz ornımızda tamashalaysız degen úmittemiz. Miymanlarımız ózleri tayarlanǵan ájayıp qosıqqa Muhabbat valsi. Jamshid, tayın ba sizler? Kelin-kúyewlerimiz hám tayar. Búgin, doslar, 15-dekabr sánesi, 2022-jıl. Dástan hám de Miyasardıń ómirinde bir márte bolatuǵın neke toyı hám sol neke toyınıń ájayıp dástúrleriniń biri bolǵan kelin-kúyew valsi. Úsh, eki, bir, ket, qánekey, marhamat. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When you dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Qol shapatlawlar, ájayıp ózgeshe usılda tayarlanǵan kelin-kúyew valsin tamashaladıńız. Dástanbek hám de Miyasar orınlawında hám de Sultan saray toyxanasınıń dekoraciya jigitlerine de alǵısımızdı bildirip qalǵan bolar edik. Dástan, keliń, marhamat, ortamızǵa. Miyasar, keldińiz siz de. Usınday xannıń sarayınday bolǵan payızlı toyxanada, shıraylı toyxanada neke toyıńızdı shólkemlestirip bergen ata-anańızǵa hám sol ómirińizde bir márte bolatuǵın ájayıp jaslar toyına kóterińki keypiyatta joqarı dárejede óz xızmetlerin usınǵan jaqınlarıńızǵa, jora-joldaslarıńızǵa óz alǵısıńızdı bildiretuǵın waqıt jetip keldi. Dástanbek, marhamat. Áwelem bar, kelgen miymanlardıń hámmesine assalawma áleykum deymen. Sol bolıp atqan toydan qattı kewlim tolıp otırıptı, hámmeńizden kewlim tolıp otırıptı. Raxmet, sonsha sıylap kelip, naǵur aqında potolok qılıp kóterip bergensiz, qattı quwanıshlıman hámmeńizden. Áwelem bar, eń birinshi náwbette ata-anama raxmet aytaman. Usınday toyxanada toyımdı berip atqan ákeme, shesheme, tuwǵan-tuwısqanlarım, jora-joldaslarım hámmesine, tilekles bolıp atqan adamlarǵa, maǵan tilekles bolıp atqan hámmege shın júrekten raxmet aytaman. Hámmeńiz úyińizde toy bolsın usınday. Assalawma áleykum, toyımızǵa jıynalǵan jámáát. Ata-anama assalawma áleykum, ata-eneme assalawma áleykum. Usınday hámme háwes etetindey toydı berip atırǵan ata-anama, ata-eneme mıńnan bir alǵıs aytaman. Ata-anamnıń bergen tárbiyasın aqlap, Quday qálese, ata-eneme xızmetimdi kewlindegidey qılıp ótewge wáde beremen. Bizlerdi húrmet etip kelgen hámmeńizge mıńnan mıń raxmet. Jaslarǵa dúnyadaǵı barlıq jaqsılıqlardı, jaqsı tileklerdi tileymiz. Alpamıstay ullı bolıp, Gúlayımday, Tumaristey batır qızlardıń ata-anası bolǵaysızlar. Óshpesin janǵan shıraǵıńız, quyashtay parlasın aspanıńız. Eger shınar bolsańız, shınarday jasań, úzilmesin birde-bir japıraǵıńız. Siz de, sizdi jarıq júz benen kútip alǵan Sultan Saray toyxanası administraciyası xızmetkerleri, qosıqshı, oyınshı, DJ, professional foto-video studiya, Prime Cinema studiyası, operator, fotograf jigitlerdiń, biz baslawshılardıń xızmetinen razı bolǵaysız. Jas jubaylarımızǵa, Dástanbek hám de Miyassarǵa xalıqaralıq tilek aytayın. Húrmetli Dástanbek, Miyassar, amerikalılarǵa uqsap bay bolıńızlar, rossiyalılarǵa uqsap chestnıy bolıńızlar, arablarǵa uqsap iymanlı bolıńızlar, yaponiyalılarǵa uqsap bilimli bolıńızlar. Qısqası, indiyskiy muhabbat penen Qarekeńniń sanın qıtaysha kóbeytiwińizge tileklespiz. Jaslar baxıtlı bolsın, toy toyǵa ulassın. Al endi gúl laqtırıw qılıp jibereyik. Qızlar, ánede kelinniń gúlin alıp jiberińizshi. Gúl laqtırıw. Qızlar, keliń, qızlar. Kelinniń dosları. Kelinniń dosları. Qızlar, keleyik ortaǵa. Jigitler, sál ortanı bosatıp beremiz, ya? Ótinish. Qızlar, keliń. Mına tárepte de qızlar bar. Keliń. O, mine, aq lipas kiyip. Bar ma qızlar ma aramızda, bar ma? Keliń, qızlar. Keliń, marhamat. Dástan, siz shetlew. Qızlar, mına jaqqa keliń. Mına jaqqa. Keliń, qızlar. Kel, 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 kel. Buyırsın, buyırsın, sizlerge de aq lipas kiyiw buyırsın. Miyassar kelinimizge uqsap aq lipas kiyiw buyırsın. Keliń, keliń, qızlar. Jıynal, jıynal, oy, jıynal. Ha, usılay turamız. Jıynalamız. Bar ma jáne keletuǵın? Miyassar kelinimiz, házir úsh sanaǵannan keyin gúldi laqtırasız. Quda qálese, bárińizge usınday Miyassar kelinimizge uqsap aq lipas kiyiw buyırsın. Tayar bolsaq, bir, eki, úsh, laqtıramız. Hoppa! Soy bo'yida yo turgan yigit. Qol shapatlaw! Ko'zini suzgan yigit. Soy bo'yida yo turgan yigit. Qoshu ko'zini suzgan yigit. Bilak uzugimni olgan yigit. Olsang ber. Raxmet, ázizler. Toyımızdıń oyın-zawıqları dawam etedi. Ájayıp qosıqlarımız nama alǵan miymanlardıń húrmetine. Kettik, qánekey. Toyxanamızdıń áziz miymanları, húrmetine jaǵımızlar. Kateks bazarı atınan bárshe qádirdan kollektiv doslar, húrmetine jaǵımızlar. Ya maqal, ya masal, máńgi daw, biz biylegen ánder-aw, ánder-aw, Kerim. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dedim. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqtar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas átteń-ay. Shashıńda bigudi, chinuri, 99 Jiguli, astımda jańa. Qızlarǵa baratın, qara tún terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqtar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Toyxanamızdıń áziz miymanları, húrmetine jaǵımız, marhamat, Kateks bazar jámááti, kollektiv doslar, húrmetine jaǵımız. Qayta oralmas átteń-ay. Sulıw qızlar, qayda Ertelik bal ǵoy áli, qayta oralmas shaqtar-ay. Júrek tuwlap jatqan-ay, ow. Tátti gezler qaydasıń, sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátter-ay, qayta oralmas átteń-ay, ow. Toyxanamızdıń áziz miymanları húrmetine shabıs, marhamat. Edenbay aǵamızdıń jorası Baxtiyar aǵamızdıń húrmetine, Otar aǵamızdıń bir jası Anvar aǵamızdıń húrmetine ájayıp saz-sáwbetlerimizdi inam etemiz, marhamat. Qoydıń, sen ushın qudasha модный boldım, модный boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Toyxanamızdıń áziz miymanları húrmetine shabıs, marhamat. Hey! Edenbay aǵamızdıń jorası Baxtiyar aǵamızdıń húrmetine, jáne de Otar aǵamızdıń bir jası Anvar aǵamızdıń húrmetine shabıs. 80-ler húrmetine ájayıp saz-sáwbetlerimiz, marhamat. Sózimniń qısqası, я тебя люблю, если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, senshi maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Toyxanamızdıń áziz miymanları húrmetine shabıs, marhamat. Dástannıń Magistr gruppalas dosları húrmetine. Dástannıń Magistr gruppalas dosları Babamurattıń húrmetine shabıs, marhamat. Jáne de Marqabaydıń dayısı Baltamurat aǵamızdıń húrmetine shabıs. Hey! Dástannıń jorası hám bajası Salamat aǵamızdıń húrmetine shabıs. Magistr gruppalas doslar Babamurat shabıs, marhamat. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıńday ıssı-ıssı ottay, qaraǵanı joqtay janarıńay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıńday ıssı-ıssı ottay, qaraǵanı joqtay janarıńay. 90-da 70 ekenseń, sen ózgelerden bótenseń. Shekerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıńday ıssı-ıssı Toyxanamızdıń áziz miymanı Bayram Xojabaevtıń sorawları boyınsha ájayıp sáwbetlerimiz, jaqsı arbab qosıqlarımızdı inam etemiz. Bárshe áziz miymanlarımızdı ortaǵa, oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz, marhamat. Abat Ikramovich jáne de Nurikistan fan klubı atınan ájayıp sáwbetlerimiz, marhamat. Hey! Bring the action. When you hear this in the club, you gotta check, turn it up. You gotta check, turn it up. You gotta check, turn it up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. Toyxanamızdıń eń aktiv miymanı Bayram Xojabaev sorawları boyınsha. They watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with Bayram Xojabaev yashap. Bring the action. Bring the action. Bring the action. Bring the action. Rock and roll, everybody, let's lose control. On the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo. Rock it out, rockin' out. If you know what we talking about, burn it up and burn down the house, house, house. Hey, yo. Turn it up and gon' turn it down. Here we go, we gon' shake the ground. 'Cause everywhere that we go, we bring the action. When you hear this in the club, you gotta check, turn it up. Dástannıń klasınıń balası Islam, húrmetli jańslar. You gotta check, turn it up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream. Toyxanamızdıń áziz miymanı, Dástannıń klasslas jorası Alpamıstıń sorawları boyınsha ájayıp sáwbetlerimizdi inam etemiz. Bárshe áziz miymanlarımızdı ortaǵa, oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Marhamat. Dástannıń klasslas jorası Alpamıstıń húrmetine jáne de qurdası Gúlmiranıń sorawları boyınsha. Alpamıs, Gúlmira yashamız. Давай с тобой мы отдохнём, с тобой вдвоём, с тобой вдвоём. Мы этот мир перевернём, с тобой вдвоём. Скажи, зачем нужны нам эти люди? Мы никому об этом не расскажем. Давай с тобой мы отдохнём, с тобой вдвоём. Alpamıs, Gúlmira, húrmetli jańslar. Abat Ikramovich, húrmetli jańslar. Держи, держи руку мою, держи, что хочешь, скажи, получишь. Держи, держи, держи руку ты мою, держи, что хочешь, скажи, получишь. Держи, держи, держи руку ты мою, держи, что хочешь, скажи, получишь. Держи. Toyxanamızdıń áziz miymanı, húrmetli janımız, marhamat. Стояла берёза. Qazaqstan Respublikası, Almatı qalasınan Kostya, Gúlnara sorawları boyınsha. Almatıdan Kostya, Gúlnara, húrmetli janımız. Пылал он огнём и грела на сон. И любовь, и сон, я тебя найду, наяву найду, крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко-крепко обнимать. Klasslası apamız Gúlnara, húrmetli janımız, marhamat. Тебя найду, наяву найду, крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко-крепко обнимать. О, любовь моя, счастье, что ты со мной, был лишь страшный сон, и тебя увидел днём, и на миг представил я, как мне жить без тебя, если б не открыл глаза, потерял бы навсегда. И любовь, и сон, я тебя найду, наяву найду, крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко-крепко обнимать. И любовь, и сон, я тебя найду, наяву найду, крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко-крепко обнимать. Dástannıń bárshe dayı-bóliler, húrmetli janımız, marhamat. Ko'nglim mani, sevgim mani, jaylan. Búgingi ájayıp toyımızda bárshe dástannıń dayı jáne de bóliler húrmetine ájayıp saz-sáwbetlerimiz, marhamat. Jaylan. Dayı-bóliler húrmetine janımız, marhamat. Sevgim mani, jaylan. Dillarim mani, dillarim mani, vayron. Jonima aylan. Hey! Barmadı qastıń jana, barmadı qastıń jana. Ishqına túshtim, óldim, kúydim yana. Hey! Kózleri ottay yanar, kózleri ottay yanar. Shırayda bir san alma, ánjir, anar. Yo'q meni qasdım jana, yo'q meni qasdım jana. Ǵururım sevgim ashkar qılmas sana. Ko'zim ottay yanar, ko'zim ottay yanar. Ah, men yaxshi ko'rgan mevam anar. Jaylan, ko'nglim mani, sevgim mani, jaylan. Dillarim mani, dillarim mani, vayron. Jonima aylan, hey! Jaylan, ko'nglim mani, sevgim mani, jaylan. Dillarim mani, dillarim mani, vayron. Jonima aylan, hey! Toylar múbárek bolsın, marhamat, ha? Toyxanamızdıń áziz miymanları, Otar aǵamızdıń inisi, Dáwlet aǵamızdıń bárshe joraları, 83-ler húrmetine janımız, marhamat. Jáne de Azat, Múbárek húrmetine janımız. Dayısı Nurik, bólesi Azat aǵamızdıń húrmetine ájayıp saz-sáwbetlerimiz, marhamat. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe quda. Basqasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydep. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydep. Sózimniń qısqası, я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qudasha ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan. Dayısı Nurik aǵamızdıń húrmetine jabıs, marhamat. Nurik bólesi, dayısı Azat aǵamızdıń húrmetine. Azat, Múbárek húrmetine jabıs. Qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi ádemi biylep. Dáwlettiń bárshe joraları, 83-ler húrmetine jabıs, marhamat. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydep. Dáwlet aǵamızdıń bárshe joraları, 83-ler húrmetine jabıs, marhamat. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydep. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydep. Dástannıń klasslası Erpolattıń húrmetine jabıs, marhamat. Jáne de Dástannıń bazar kollektiv jámááti Iqlastıń sorawları boyınsha ájayıp saz-sáwbetlerimiz, marhamat. Erpolat húrmetine jabıs, marhamat. Jáne de Iqlas bazar kollektiv jámáát húrmetine jabıs. Toyxanamızdıń áziz miymanı, Dástannıń jorası Áziz, húrmetine jabıs. Dástannıń jorası Ázizdiń sorawları boyınsha jaslar bar qosıqlarımız, marhamat. Alpamıs eshamiz, marhamat. Bazar jámááti eshamiz. Dástannıń jorası Áziz eshamiz. In my opinion. From the back up. From the side all around. From the back up. Dástannıń bárshe kásiples kollektiv dosları, bazar kollektiv jámááti, húrmet iyjamız. مل مل کے گوند بند کے چک چ گوڈے جاوے۔ Toyxanamızdıń eń sıylı miymanı, bazar jámááti, Iqlas dostımızdıń húrmet iyjamız, marhamat. Toyxanamızdıń áziz miymanı Miyassardıń ájaǵası Atabek jáne de inisi Ázizbektiń sorawları boyınsha bárshe quda-qudaǵaylar húrmetine ájayıp saz-sáwbetlerimiz, marhamat. Белые розы terbetken biyalańı, Shatunov súygen ol gúlder qıyal áni. Al meniń súygen arıwım qızıl rawshan, gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińsiń gúl árman. Miyassardıń ájaǵası Atabek, inisi Ázizbektiń sorawları boyınsha iyjamız, marhamat. Biz biyledik áwel «Ласковый май», basta turmas. Marhabaydıń dayısı Batamurattı húrmet iyjamız, marhamat. Qızıl rawshan qulpırǵan sensiń baǵım, sensiń, senshi janım. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińsiń gúl árman. Toyxanamızdıń áziz miymanları Edenbay aǵamızdıń joraları húrmetine Baxtiyar aǵamızdıń sorawları boyınsha ájayıp saz-sáwbetlerimizdi inam etemiz, marhamat. Al birewler Almatıda bar deydi. Edenbay aǵamızdıń joraları húrmetine Baxtiyar aǵamızdıń sorawları boyınsha jáne de bárshe Dástannıń qádirdan bazar kollektiv jámááti húrmetine iyjamız, marhamat. Qudaǵıyım biylemeydi deydi. Al klasslaslar qayda? Hey, klasslaslar, qıriw! Opmay, opmay, mınalar qayt! Opmay, opmay, mınalar qayt! Opmay, opmay. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Mınalar qayt! Házil ánge biyle, sózime mán berme, renjime bizlerge. Klasslaslar biyle, quwanıshlı kúnde, eldiń sózine tiyme. Chip, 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 chip. Magdalena qayda? Keybir jigit aspanǵa qarap juldız sanay ma? Menimen biyle deydi, bul diskoteka deydi, deneńdi bosta deydi, из 90 deydi. Al 79-lar qayda? Toyxanamızdıń áziz miymanları, húrmetli jámáát, marhamat. Dástannıń bárshe Hám de Miyasardıń jaslar toyına ajıratılǵan waqıt óz juwmaǵına jetti. Altınday waqıtlarıńızdı bólip Sultan saray toyxanasına kelgenlerińiz ushın raxmet, ázizler. Marhamat, kelin-kúyewlerimizdi toyxanamızdan saltanatlı túrde shıǵarıp salamız. Jaslar baxıtlı bolsın. Aydan aman, jıldan esen gezleseyik. Besik toyda kórisiw buyırsın. Quda-qudaǵaylarımız, xosh kelipsizler, sapa kelipsizler. Toylar múbárek bolsın.